Дона ёртъяс. Всё включено, да? Спасибо. Талун миян октябрь 23-ӧд лун, вторник. И ми тіянкӧд нуӧдам традиционнӧя республикаса методическӧй объединение, ӧтувтчӧм, да, велӧдысьяслысь, и методическӧй семинар. Тайӧ мероприятиеяс миян пыр мунӧны, ӧти воӧн сідз мунӧны ӧтлаын, аудиторияын и виртуальнӧя, позьӧ шуны, да? Республика кузя, республика пасьтала велӧдысьяс, методистъяс, школаын уджалысьяс, разнӧй должностьяс вылын вермӧны видзӧдны тайӧ ставсӧ, участвуйтны и гижасьны. И миян колян во ми заводитім тадзи аудиторияын нуӧдны. Ставныслы кажитчис, вӧлі сьӧлӧм вылӧ, главнӧй, велӧдысьяс поддержитісны и кутісны локны. И шуисны, мый тайӧ ёна колӧ. А таво, выль велӧдчан во, ми бара выльтор пыртім. Миян талун тані и велӧдысьяс, час ми накӧд тӧдмасям. Но талун тані ещӧ миян и студентъяс. Мӧд, коймӧд да нёльӧд курс Питирим Сорокин нима Сыктывкарса университетын велӧдчысь студентъяс. И нырвизьыс налӧн ӧні, ми пыр велалім мыйкӧ филологъяс да филологъяс, а ӧні миян вот таво медводдза выпуск лоӧ, да миян велӧдысьяс. Коми кыв да литература, английскӧй кыв. И ӧні ме ставныс студентъясӧс кора сувтлыны, а велӧдысьясӧс бергӧдчывны, видзӧдлыны на вылӧ. Вот тайӧ миян куим курс. И хлопайтыштам. Пуксьӧй. А ӧні, ёртъяс, ме тіянлы кӧсъя представитны, либӧ быдӧн ачыс висьталас. Тані эмӧсь и вот тайӧ институтын уджалысьяс, и школаясын велӧдысьяс. Но менӧ шуӧны Елена Васильевна Остапова, ме нуӧда тайӧ РМО-сӧ и уджала тшӧтш университетын да КРИРО-ын. А ӧні кывсӧ сета миян ыджыдджык ёртъяслы, этнокультура шӧринын уджалысьяслы. Пожалуйста, Валентина Михайловна Грабежова. Сувтӧй да бергӧдчылӧй миян студентъясӧс, мед аддзасны. Валентина Михайловна, медшӧр визьыс сійӧ дасьтӧны коми кывйысь, чужан кывйысь учебникъяс. Ну и уна мукӧдтор ещӧ, но главнӧйыс тайӧ. Так, шӧринын уджалӧны ещӧ Светлана Семёновна, кыдзи овныд нин? Мусанова, да-да. Светлана Семёновна, филология кандидат, фольклор туялысь. И тайӧ шӧринас сійӧ вӧчӧ тшӧтш унатор, и сідзжӧ и учебник лӧсьӧдӧ литература, Коми Республикаса литература, да? Так. Да. Водзӧ тайӧ жӧ шӧрин йывсьыс на висьталам. Друг видзӧда и друг вунӧдчӧ. Пожалуйста, ачныд представитчӧй. Анна Ивановна Игушева. Да, да, Анна Ивановна Игушева. Тшӧтш уджалӧ, тайӧ ведь Анна Ивановна помаліс коми отделение, финно-угорскӧй факультетнас, да? Светлана Семёновна помаліс роч отделение. Но сэки эз отделение вӧв, наверно, филологическӧй факультет вӧлі, да? Да, роч филология факультет. Ёна вежласьӧ, да, ачным ог нин помнит весиг. Вот. Значит, ӧні тшӧтш уджалам коми кывйысь учебник вылын, да? Сейчас ме первой шӧртчитӧ висьтала. Да. Сейчас уджалам. Да, да, да. Ме сійӧ нарочно, нарочно сійӧ кывсӧ шула, тӧда, мый сразу заметитасны. Институтас уджалӧны, институтас тані уна мукӧд юкӧн, да? И талун миян дорын медводдзаысь зэв интереснӧй морт. Ог тӧд, кутшӧм юкӧнын уджалӧ, не знаю, в каком отделе вы работаете. Центр развития общего образования. Пожалуйста, встаньте и представьтесь. Чтобы студенты видели, я думаю, что не раз ещё вы будете встречаться. Наталья Геннадьевна, старший методист Центра развития общего образования, социализации и воспитания личности, художник. Вот. Кор кутам ветлыны музейӧ, видзӧдны, и кутам и тӧдны, да, Наталья Геннадьевна Торлопова. Овыс миянлы зэв тӧдса. Мӧд серпасъяс серти, да ведь? Так, талун сійӧ кутас тшӧтш выступайтны. И дерт жӧ, ӧні ми тӧдмасямӧй кык велӧдыськӧд, коді тані эм. Зэв бур, мый ті локтінныд, ёртъяс, вот ті став велӧдысь пондас талун тані. За себя и за того парня, кыдз шуны, да? Вот, талун миян студентъяскӧд эськӧ тӧдмасим нин, да? Августа Серафимовна Попова. Сувтлӧй ещӧ раз, да. Да. Паль сиктысь, Сыктывдін районса Паль сиктысь. Тшӧтш кутас выступайтны. И дерт жӧ Лидия Яковлевна Зварич, искусствояс гимназияын велӧдысь, и Лидия Яковлевналӧн тані велӧдчысьясыс эмӧсь, да, вот, и кыкнанныс, и Августа Серафимовна, и Лидия Яковлевна зэв активнӧй велӧдысьяс, зэв шань бур велӧдысьяс, тӧлка и уна материал сетӧны миянлы. И мӧвпам нійӧ пробируйтны. Августа Серафимовна сетас жӧ. Но, ёртъяс, миян тайӧ ми быттьӧ нёжйӧджык мыйкӧ заводитім, тӧдмасьны колӧ. Вот. И талун миян медводз РМО, дженьыда студентъяс, ме просто запомнитін, сійӧ республиканское методобъединение. Да? РМО ӧні кутам шуны, и миянлы колӧ медводдза юалӧмыс плансӧ тайӧс утвердитны во кежлӧ. Ӧтик, учебнӧй во кежлӧ. Ӧтик юкӧныс талун нин, сійӧ октябрь, сэсся миян ещӧ февральын и июньын лоӧ. Сідз жӧ, кыдзи колян во. Велӧдысьяслӧн эм планыс. Видзӧдлӧй, пожалуйста, внимательнӧ. Талун медводдза юалӧмыс вот тайӧ вынсьӧдӧмыс, плансӧ вынсьӧдӧмыс. Мӧдыс тоже зэв интереснӧй. Арнас вӧлӧма конкурс. Республикаса конкурс велӧдысьяс пӧвстын, творческӧй уджъяс серти, сэні разнӧй юкӧнъяс вӧліны, да? Ме аддзылі просто контактысь мыйкӧ сэні вермысьяссӧ. И талун сы йылысь висьталасны. Найӧ, кодъяс проверяйтісны, и Валентина Михайловна, да? Светлана Семёновна, и Анна Ивановна, и да? Меным тоже зэв интереснӧ, чайта, ставнымлы. Дженьыдика, да? Сэсся, ну, неуна висьталам тавося абитуриентъяс йылысь, кутшӧм миян медводдза курс локтіс. И сэсся миян научнӧй журнал йылысь эм сёрни, разнӧйяс тшӧтш лоӧ интереснӧй тор, ми корим висьтасьны Лидия Яковлевнаӧс, сійӧ ветліс Калмыкияӧ, да? Тшӧтш рӧднӧй кыв велӧдӧм йылысь, да, сёрниыс. Тайӧ талун лоӧ, ёртъяс, кутшӧмкӧ кӧ тіян эм. И та бӧрын лоӧ методсеминарыд. Та вылӧ миян минут 15 лоас. Сэсся заводитам методсеминарсӧ, и медводдза кывсӧ сэки сетам Наталья Геннадьевналы. Так, февральын, видзӧдлӧй внимательнӧя мыйкӧ плантӧ. Тайӧ миян лыддя, мый быд во колӧ. Представление учебно-методических ресурсов по коми языку и литературе для общего образования. Во быднас мый петіс. Да? Тані и электроннӧй ресурсъяс, да, и книгаяс, учебникъяс. Так. Но тані ӧтувъя диктант йылысь, чужан кывлы сиӧм ӧтувъя диктант йылысь, о проведении всеобщего диктанта, лоас кӧ кутшӧмкӧ юӧр, сійӧс пыртам жӧ. Водзӧ коймӧдыс да нёльӧдсӧ ми уберитам, видзӧдлӧй внимательнӧ, ёртъяс. Водзӧ бара жӧ сійӧ лоӧ, витӧдыс лоӧ коймӧдӧн, об организации и проведении республиканских конкурсов этнокультурной направленности. Сэні и лыддьысьысьяслӧн конкурсыд йылысь, да, лоас, и кутшӧмкӧ мӧд конкурсъяс йылысь, кодъяс лоасны, кутшӧмкӧ итогъяс. Так, июньын. Содтӧдыс кӧ лоас, и пыр позьӧ разнӧйяс, ёртъяс, содтыны. Июньын РМО-лӧн, миян уджлӧн неыджыд отчёт сиӧны, итогъяс. Кывкӧрталӧм сэтшӧм, да? Сэсся бара жӧ план, кутшӧмкӧ либӧ вӧзйӧмъяс, кодъяс тайӧ во кежлӧ лоасны. Вот, сійӧ и экзаменъяс да, конкурс да олимпиадаяслӧн йылысь кывкӧрталӧм тшӧтш. Ну и разнӧйяс, этӧн видзӧдлам, мый лоӧ. Коді, ёртъяс, эм-ӧ тіян кутшӧмкӧ вӧзйӧм тайӧ план сертиыс? Ме вӧзъя примитны подув пыдди, кыдзи шуӧны, за основу, да? Подув пыдди примитам, сэсся кутшӧмкӧ срочнӧй уджъяс лоасны, вопросъяс, найӧс кутам пыртны татчӧ. Согласен? Августа Серафимовна, согласен. Сэсся некод меным нинӧм оз шу. Да, давайте тадзи. Значит, мый ме кӧсъя, ёртъяс, шуны. Значит, ӧти вопростӧ ми вӧчим, примитім. Но ми кӧ висьталам, миян планъяс йывсьыд, ёртъяс. Помнитан, ті вӧзйыліт, и ме гижлі письмӧ, велӧдысьяс дорӧ шуа. Ме гижлі письмӧ миян РМО-сянь ректорлы, ректорлы, кӧсйылім, мед эськӧ сентябрын либӧ октябрын нуӧдасны неыджыд велӧдӧм, виртуальнӧя либӧ очнӧя, кыдзи лӧсьӧдны урок-конспектъяс. Вот тайӧ вӧлі пожеланиеыс, ме тайӧс гижлі ректорлы, но ме думайта, тайӧ зэв ӧктӧ, да? Гашкӧ, планъясас тайӧ эмӧсь. Вӧлі велӧдысьяслӧн курсъяс. И лыддьӧмаӧсь. Сэні вӧлі, да? А вот сэтӧні вӧлі, да ведь? Значит, тайӧ вӧлі сэні, коді эз вӧв, сідзкӧ, меным кажитчӧ, материалсӧ позьӧ получитны. Да? Шыӧдчыны КРИРО и сэтысь босьтны. А тайӧ первейшӧй тор, тайӧ зэв, ну, колана тор, тайӧ основной документ учительыслӧн артмӧ. Кодӧн сійӧ петӧ, и миян студентъяслы тайӧ зэв ёна колӧ. Так, водзӧ, вайӧ кывзыштам ӧні, вот кутшӧм кывкӧртӧдъяс лоисны, кутшӧм висьталӧмъяс миян ёртъяслӧн, велӧдысьяслӧн творческӧй удж конкурс серти. Пожалуйста, кывсӧ первой. Анна Ивановна, да? Тіян эм отчёт, да? Пожалуйста. Одувъя, да, сэтшӧм? Вот, да. Ну, вочӧн кӧ шуны, республиканский конкурс творческих работ в области этнокультурного образования. Конкурсыс нуӧдчис август 19-ӧд лунсянь октябрь 23-ӧд лунӧдз. Вӧлі зэв кузь кад, медым учителяслӧн вӧлі кадыс чукӧртны, ыстыны. Вот. Таво конкурсыс вӧлі зэв паськыд. Став этнокультурнӧй предметъясыс шыбыртіс. Вот. Участвуйтісны 65 велӧдысь 17 муниципальнӧй районысь, образованиеысь. Медуна вӧліны уджъясыс Сыктывкарысь, Усинскысь да Усть-Куломскӧй районысь. Дзик эз, ни ӧти удж эз во, к сожалению, Княжпогостский, Вуктыльский да Усть-Цилемский районъясысь. Медся уна уджыс вӧлі татшӧм номинация серти, кыдзи «Лучшая методическая разработка обучения обучающихся коми языку и культуре». Тані уджъяссӧ позьӧ ыстыны коми кыв кыдз абу чужан кыв предмет серти. Этшаджык, ну, не уна, этшаджык уджыс вӧлі коми кыв кыдз чужан кыв. Тані номинацияыс вӧлі «Лучшая методическая разработка коми кыв да литература урокъяс вылын вомгора да гижан сёрни сӧвмӧдан уджъяс нуӧдан ног». Так. Сэсся. Мый? Кымын удж вӧлі, сейчас висьтала. А, 74. 74 удж вӧлі, да. Ага. Так, унджык пырӧдчысьыс конкурсас тайӧ, дерт жӧ, коми кыв да литература велӧдысьяс. Сідзжӧ уна велӧдысь начальнӧй классъяс. Но вӧліны и роч кыв велӧдысьяс, история, обществознание, география, музыка. И вӧлі ӧти удж Сыктывкарский торгово-технологический техникумысь. И вот преподаватель спецдисциплин вӧліны. Так, победитель да призёръясӧн лоӧны 22 велӧдысь, 20 уджысь. Так, и сэтӧн квайт победитель и 16 призёр. Ну, неуна висьтала победительяс йылысь. Медводдза места, коді босьтісны медводдза местаӧс. Тайӧ кӧ первой номинация коми кыв да литература урокъяс вылын вомгора да гижан сёрни сӧвмӧдан уджъяс нуӧдан ногысь босьтіс первое место Уляшова Татьяна Владимировна. Тайӧ Помӧсдінса коми кыв да литература велӧдысь. Сылӧн уджыс вӧлі ӧтвужъя кывъяс серти, урок серти сетӧма. Мӧд коми кыв кыдз абу чужан кыв. Шусьӧ «Обучение обучающихся коми языку и культуре» номинацияас. Тані босьтіс первое местосӧ Мишарина Марта Николаевна. Сылӧн зэв интереснӧй интерактивнӧй тетрадь коми кывйысь лӧсьӧдӧма. Сійӧ 16-ӧд номера Сыктывкарса школаысь. Сэсся Номинация «Изучение творчества современных писателей и поэтов Республики Коми на уроках литературы». Тайӧ литература Республики Коми предмет серти. Тані босьтіс первой место Сыктывкарса 12-ӧд номера велӧдысь Кремер Иван Владимирович. Сійӧ лӧсьӧдӧма зэв интереснӧй квест по произведению Столповского «Дай доброты его сердечку». И экспертъяс, сійӧ жӧ миян экспертъяс лыдын вӧлі библиотекаын уджалысь, Маршак нима библиотекаын уджалысь, и сійӧ нин ме кырыс, мый зэв сылы зэв ёна кажитчис тайӧ уджыс, и кӧсйӧ на республику петкӧдлыны. То есть босьтны сійӧ идеясӧ, договоритчыны Иван Владимировичыскӧд, позяс кӧ, мед ӧтлаын сійӧс позьӧ паськӧдны. Так, следующий мыйкӧыс. Гижам комиӧн чужан сиктлысь история. Тані краеведение серти позис уджъяссӧ ыстыны. Тані займитіс тоже Сыктывкарысь, 27-ӧд номера школаысь Крюкова Татьяна Сергеевна. Сылӧн проектыс «Северные реки», мӧдӧд класслы. Тоже зэв паськыд, тоже позьӧ быд учительлы аслас уджын сійӧс босьтны да применитны. Сэсся следующая номинация миян вӧлі «Музейная педагогика в этнокультурном образовании обучающихся». Тані медся бур проектӧн шулісны Нигматуллина Наталья Александровна, тайӧ Усинскысь мӧдӧд номера школаысь. Сылӧн проектыс «Коми национальный костюм. Отражение традиций нашей малой родины». Тоже зэв паськыд проект. Найӧ асьныс костюмъяссӧ первой туялӧмаӧсь, кутшӧм костюмъяс вӧлӧмаӧсь, да. Сэсся вурӧмаӧсь, сэсся петкӧдлӧмаӧсь спектакль. Вот, зэв паськыда уджсӧ вӧчӧмаӧсь. И медбӧръя удж миян ас пӧлӧс вӧлі тайӧ «Лучшая творческая работа». И темаыс вӧлі «Эн на, коми кывйӧй, шоммы, чӧскыд мырпомӧн на ло». Ладыгинлӧн тайӧ цитатаыс, Василий Ладыгинлӧн. И татчӧ позис ыстыны ас гижӧм эссе, рассказ, кывбур. Тоже бура уна удж воис, зэв интереснӧйӧсь, зэв сьӧлӧмтӧ кыпӧдӧмаӧсь. И медводдза места сетім Пожег сиктса, Кулӧмдін районса Пожег сиктса учительницалы, тайӧ Игнатова Елена Александровна. Сійӧ гижӧма эссе. Зэв мича, мелі коми кывйӧн, сӧдз мича кывйӧн. Вот. И уджсӧ петкӧдлӧма, и коми кыв дорӧ муслунсӧ петкӧдлӧма. И татӧн жӧ номинацияас кывбур, мӧдӧд местаыс лоис рассказ. Нимсӧ ог висьтав, кодлӧн, ог висьтав, да? А коймӧдсӧ босьтіс кывбур. То есть вот куим пӧлӧс ставсӧ отметитӧма лоӧ. Вот. Став уджсӧ кӧ видзӧдлыны, то унджык уджыс, дерт, зэв серьёзнӧй, зэв бура лӧсьӧдчӧмаӧсь. Вот. Эм жӧ, дерт, тырмытӧмторъяс, но надеюсь, мый мӧдысь гижигӧн бурджыка, серьёзнӧйджыка относитчасны да бурджыка гижасны. Да, Валентина Михайловна. А кутшӧм тырмытӧмтор? Ну вот, например, мый ӧтикӧ техническая ошибкаыс, например, да? Да, но сійӧ, ладно, а ещӧ на, мый техническӧй, со шуа. Вот, а кор орфографическӧй ошибкаыс гижӧны учительяс, да, гашкӧ, тэрмасьӧмаӧсь, гашкӧ, абу, но сійӧ, тэ жӧ ыстан конкурс вылӧ, да, колӧ сёйысь мед проверитан сійӧ, да. Сэсся, например, коми кыв кыдзи абу чужан кыв, гижӧмаӧсь конспект, а став методикаас коми кыв кыдзи чужан кывлӧн. То есть сэтшӧм вот висьталісны. Сэсся уна проект, например, босьтӧмаӧсь, ну, рочӧн кӧ шуны, объять необъятное. То есть мый вӧлӧма сійӧ проект серти, ставсӧ сюялӧмаӧсь, босьт да разберит. Да, и мукӧд уджыс, ми жӧ всё равно коми кывйысь конкурсъясыс, сійӧ ставыс миянӧ локтӧны, да. И аддзам, мый мукӧд уджыс нин мӧдӧдысь мӧдӧдӧмаӧсь. Вӧлі нин, кӧнкӧ сійӧ участвуйтіс нин. Да, выльсӧ, гашкӧ, вот кольӧма нин пара во, а дзик жӧ сійӧ уджсӧ мӧдӧдӧма. Вот. И, конечно, сійӧ, мен кажитчӧ, как-то. Да, оформлениеыс абу дзик, да, колана ногӧн. Кусокъяс быттьӧ кыськӧ вот. Ну, вот ми вӧлӧма компьютерас, планшетас, вот. Шыблалӧмаӧсь, шыблалӧмаӧсь, и кыськӧ уже оформлениеыс тоже уна, дерт, ми кара. Кодырсӧ сразу, ну, втыртӧ, гашкӧ, живенько уджсӧ. Вот. Анна Ивановна сразу чукӧртіс. Да. Ну, потому что даже вот тадзи лӧсьӧдышталі, мед жюрилы вӧлі эз повзьыны сійӧ уджъясысь. Например, некымын вордысь чукӧрті ӧти документ. Вот. Но сійӧ вочкывис ӧти документ, шӧрыс мӧдлаын, помыс помлаын, по-моему. Вот. Мичмӧдышті. Олимпийское правило, главное, да, участие. Да, главное участие. Мукӧдыслӧн, да. Мукӧдыслӧн некымын эссе, ну, даже некымын, ну, ӧти-кык, наверное, вӧлі, но зэв слаб. То есть даже вот на школьникыс, гашкӧ, сідзи оз кыдз сэтшӧм слабӧсь вӧліны. То есть ог шу мыйкӧ, да? Да, то есть, а вӧліны вот зэв сильнӧй, зэв мыйкӧ, кодъяс зэв мича гижӧмаӧсь. Да. Анна Ивановна, висьталӧй, пожалуйста. Да, чёткий. А кутшӧм критерийяс вӧліны и коді жюрияс вӧлі? Так, жюрияс, значит, вӧліны институтса лабораторияын уджалысьяс, Маршак. Маршак, да, учительяс. Музей. Музейысь, национальнӧй музейысь, коді занимайтчӧ именно музейнӧй педагогика. Краеведческӧй юкӧн. Краеведческӧй, да, сійӧ краеведческӧй музейнӧй педагогикасӧ видзӧдліс. Вот. А, педколледжысь, да. Кайкова Ольга Тихоновна. Так, всё, наверное. А вӧліны сэні конспектъяс? Урок конспектъяс? Вӧліны, вӧліны, вӧліны. Кывйысь, литератураысь? Да, кывйысь, литератураысь, да, да. А позьӧ, главнӧй, кытчӧ водзӧ тайӧ уджъясыс? Бур уджъясыс, мыйкӧ сійӧ. Но миян колӧ разместитны портал образования. То есть ми сійӧс, да, пыртны, да, да. То есть пока лоас электронный вариант, то есть публикуйтӧмӧдз, ог тӧд, воас оз, но вот, но бумага публикуйтӧмӧдз, да, книга вылын. Миян журналын, кӧсйысим журнал. Но гашкӧ журналӧ позьӧ лӧсьӧдны, да, да. Да, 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 да. Но. Вот. Ну, тайӧ тоже публикация. Ну, тайӧ тоже публикация лыдди, да, потому что портал образования сэтчӧ он же ставсӧ пырт, да. А Лидия Ивановна, мыйкӧ критерийяс йылысь? Критерийяс, лёк уджъяс эз локны. Учительыс тӧдӧ, мый тайӧ, или всё равно. Ну, учительыс тӧдӧ, мый конкурс вылӧ ыстасны творческӧй удж. Конкурс, да. Господи. Ну, не на уровне же. Оформление образец, оформление образец. Но гижӧма вӧлі, кутшӧм шрифтӧн, кутшӧм мыйкӧн, да, гижӧма вӧлі, да. Гижӧма, гижӧма. Но тайӧ первойысь на нуӧдсьӧ, даже. О, о. Разный формат, но да. Колян во вӧлі, например, интерактивнӧй ёнджыка сы вылӧ вӧлі, да? Воддза воас миян вӧлі драматизация, сценка. Просто быдлаын разнӧй корӧмыс и требованиеыс. Ой, мыйкӧыс, оформлениеыс. Оформлениеыс, да. Но гижӧма вӧлі кыдзи. Оформитыс. Но бур аттьӧ кодлӧнкӧ ещӧ. Но аттьӧ, Светлана Семёновна. Да, тайӧ этнокультура шӧринлӧн ӧтувъя видзӧдлас, да, ӧтувъя донъялӧм. Мый висьталіс Анна Ивановна, аттьӧ зэв ыджыд. Так, студентъяс ставыс тіянлы кылӧ? Влад, тэ кылін? Да. Тані эм Влад Игнатов. Ага. Намекайта, мый Елена Александровна сылӧн мамаыс лоис победительӧн, да. И менам сійӧ вӧлі однокурсница, мен тай зэв приятно. Мен, конечно, приятно став велӧдысь пондас. Творческая. Да. Значит, сідзкӧ, мунам водзӧ. И миян, так, научнӧй журнал йылысь тані, да? А, нет, абитуриентъяс йылысь. Но, ёртъяс, ме таво кӧсъя висьтавны, мый миян вӧлі заявление сертиыс 46 заявление студентыслӧн. Приёмыс, босьтам ми ӧти группа 15 морт. Экзамен вылӧ локтісны 32-ӧн. Сідзкӧ артмӧ, мый заявление сертиыс куим морт мыйкӧ вылас, да, места вылас, экзамен сертиыс кык морт. Даже чуть-чуть, неуна унджык. Вот, сэсся 15-сьыс, вот, кор экзамен луныс вӧлі, 12-ыс вайисны нин оригиналсӧ. То есть куим морт колис быттьӧ, да, медым примитны. Но делӧ сыын, мый коді оригиналсӧ вайисны, найӧ пиысь пырисны только кӧкъямысӧн. Остальнӧйыс эз пырны, и сэні детинаяс тоже вӧліны, ӧти детина миян. Сэсся кодъяс колледж бӧрын вӧліны, колледж бӧрад, ёртъяс, ӧні сетсьӧны содтӧд баллъяс. Колледжтӧ помалін, содтӧд баллъяс сетсьӧны. нёль кӧ, куим ли нёль, ӧтикӧн, сійӧ абу этша. Сэсся мый кӧсъя шуны. Значит, сэтшӧм установка вӧлі, мый пуктан кӧ 60 баллысь этшаджык, то студентыс даже весиг платнӧя некытчӧ оз вермы сетны. Сэтшӧм пыдди установка вӧлі, мед 60 баллыс быдӧн. Сы вӧсна мый сетны налы позянлун, да, велӧдчыны водзӧ, мед кӧть и донӧн, да, шуам, сідзи мынтысьӧмӧн. Вот, но миянтӧ, миян 60 баллысь этшаджыкыс абу, медся ыджыдыс вӧлі 98, сэні 94, и сідз водзӧ, вот. И, но велӧдчӧны ӧні разнӧй районъясысь, традиционнӧя Кулӧмдін район, Кӧрткерӧс, Изьва район ёна поддерживайтӧны. Так, журналыс эськӧ менам эм да, Сыктыв районысь, наверно, да, Сыктыв район, искусствояс гимназия и лицейысь, очно-заочнӧй лицей тані эм, так. Сэтӧн нывка Сыктыв районысь стӧч. Этшаӧн, конечно, миян локтӧны Сторожевскысь, зэв, ӧні вообще пӧшти оз лок. Коркӧ дзонь группаӧн вӧлі. Ӧні вообще абу. Вот, но велӧдчам, видзӧдлам, кыдзи мый лоас водзӧсӧ. И видзӧдӧй, сюся кывзӧй, мӧдысь радиоын да мый да кутам выступайтны, и сайтас мый лоас юӧрыс, мый думайтӧны, коми-английскӧй кольны либӧ коми-роч. Эм сьӧкыдлунъяс студентъяслӧн та серти. Колӧ пыр велӧдчыны, да? Просто артмӧ, мый раз витсьыс, шуам, джынйыс кольӧны витӧд курсас. Вит во велӧдчӧны. Ну вот. Выль направление и выльджык требование сэтшӧм. Ну всё, та серти сэсся, наверно, нинӧм абу висьтала, да, Веда? Пырисны. Ми асьным, ну, кыдз бы миян вӧлі лӧсьыд, мый конкурс вӧлі. И ыджыдджык конкурсыс вӧлі колян вояс дорысь. Гашкӧ, сэки эз на велавны, мый эз на гӧгӧрвоны, коми-английскӧй, мый сэтӧн, да, кодӧн петан, велӧдысьӧн петан, велӧдӧны миян бура университетад. Так. Мед мӧд во сідз жӧ лоас. И ещӧ ми чайтім, вот падмӧдны вермас, асьным тӧдан, да, кутшӧм явление миян лоис колян во арнас, мый велӧдӧмсӧ уналаын дугӧдісны. Вот миян дорӧ пырысьыс лоис унджык, слава богу. И мед сідз жӧ лоас. Так. Та серти всё, да ведь? Тайӧ просто юӧр миян вӧлі. Студентъяс, водзӧ велӧдчӧй. Сэсся миян об издании научного журнала на коми языке «Коми филология». Колян во ме висьтавлі, петкӧдлі тіянлы, и тані этнокультура шӧринас эм, и тіянлӧн, дона велӧдысьяс, сійӧ журналыс эм жӧ. «Вестник СГУ», спецвыпуск петіс колян во. Таво ми лӧсьӧдім, издательствоын важӧн нин верстайтӧма да мый да, тавосянь миян, ёртъяс, университет решитіс лэдзны миян корӧм серти, найӧ асьныс кыдзкӧ зэв бура тайӧс примитісны, медым вӧлі миян асланыдлӧн журнал комиӧн. И ми пуктім нимсӧ «Коми филология». Сэні тшӧтш и кыв, литература, фольклор туялӧм, и школаын велӧдӧм, да, и рецензияяс, да, и кутшӧмкӧ материалъяс, ставыс лоасны. Кутас петны кыкысь вонас. Таво петас нин «Коми филология» ним. Что кутам виччысьны, ме чайта, мый ті кутанныд лыддьыны, и кутшӧмкӧ тіян лоас интерес асланыдлӧн, ёртъяс, тшӧтш. Таво унаӧн сдайтісны, унджыкӧн колян во дорысь, сы вӧсна мый ми казялім, мый весиг коді велӧдчыліс водзын коми отделениеын, диплом гижим комиӧн, ставӧн дорйим, ӧні, шуам, учёнӧйяс гижӧны рочӧн. И шуӧны, мый коминас ог гиж. Заводитӧны гижны комиӧн. Тайӧ тшӧтш бур тор. Августа Серафимовна, ті аддзылінныд тайӧ журналсӧ, колян во первой номерсӧ, тіян ведь эм? Ставныдлы сетлі, да. Ті лыддинныд. Кыдзи тіянлы, пӧльзаыс эм? Да ведь? Лидия Яковлевна. Хорошо, миянлы просто зэв важно, и я лично, например, учёнӧйяс, не ӧти морт нин меным шуис, мый, а кодкӧ кӧть лыддьӧ оз. Вот, сідзи сёрнитӧны. И ме налы и висьтала, мый учительяс, велӧдысьяс лыддьӧны, найӧ меным асьныс висьталӧны тайӧ. Ну, колӧ, наверно, да, ми просто тайӧ ногӧн занимаемся. Так, ладно. И миян ӧні разнӧй. Татӧн ми сетам кывсӧ Лидия Яковлевналы. Ой. Мен колӧ интернет вӧчны, да, нет? Пожалуйста. А, интернет, ме ог тӧд, интернет тані. А интернет тӧд асланыд абу? Ну, татчӧ жӧ позьӧ пырны, ме бы страница вылӧ пырала. Ме ог тӧд, кыдзи тані студентъясӧс. Ме... Да, позьӧ сідзи, либӧ флешка вылад кӧ вӧлі, позьӧ сійӧс петкӧдлыны. Ме нинӧм ог тӧд, да? Светлана Семёновна, ну, тэ отсышты, пожалуйста. Пока тані разбирайтчӧны ёртъяс. Просто пырӧй ВКонтакте. Журнал йылысь, водзын Мирон, ме пока висьтала. Чужан кывсьыс «Родное слово» журнал, и колян во та йылысь ми быд эрмӧ сёрнитім. И материалыд век жӧ эз чӧжсьы журнал вылас. Шулін, мый конкурснӧй материалыс, гашкӧ. Ну, в общем, сійӧс колӧ формируйтны, кодлыкӧ босьтны, сійӧс колӧ босьтны. Ой, да, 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 да. Так, понял. Всё. Лидия Яковлевна пока висьтасяс, да? Английский, да? Английский лучше. Английский сейчас мы... Подожди, подожди, я там. Всё. Так, вот татчӧ пыралам. Мыйкӧ. Октябрь тӧлысь, йирым тӧлысь 17-ӧд лунӧ менам почта вылӧ воис бумага. Вот, приглашение. Медым ме, мыйкӧ, участвуйті экспертный круглый стол на тему «Лучшие российские практики по сохранению родных языков». А нуӧдӧ сійӧс ФАДН, Федеральное агентство по делам национальностей, и Фонд поддержки коренных малочисленных народов Севера, Сибири и Дальнего Востока и Правительства Республики Калмыкия. Меным вӧлі тайӧ зэв тешкодь юӧрыс, ме кыдзи восьті, ме тайӧс лыдди, ме зэв ӧдйӧ пӧдлалі. Ме некытчӧ ог мун. Миян конец четверти, медся бӧръя вежон, тырыс уджыс планируйтӧма, асланым сэтшӧм мыйкӧяс, ме шуи, некытчӧ ме ог мун. Некымын лун мысти, но тайӧ вӧлі четвергӧн, шуам, ме получиті, понедельникӧдз некод нинӧм оз шевелитчы, а средаын колӧ выступайтны. Тайӧ приглашениеыс локтіс Москвасянь. И понедельникӧ меным звӧнитӧ Марина Серафимовна, сійӧс тоже корӧмаӧсь, мый этія, быттьӧкӧ пӧ откажитісны министерство миян, национальнӧй делӧяс кузя министерство, шуис, деньгаыс пӧ абу. Ме сэтшӧма лолышті, мися, слава богу, абу кӧ и абу, оз ков гӧтӧвитчыны, колӧ доклад, татшӧм тшупӧд вылын ещӧ вӧчны. Федеральнӧй эксперт, сійӧ кутшӧм ми экспертъяс федеральнӧй тшупӧд вылын, ме думайта, да. И, в общем, мыйкӧ, ме зэв рад вӧлі, мый деньгаыс абу. А вторникӧ, значит, ӧбед бӧрас нин Марина Серафимовна шуалӧ, мый асьныс пӧ фондыс кӧсйӧны мынтыны, только пӧ локтӧй. Ме сэтчӧ дзик шогӧ уси. Аскынас колӧ выступайтны, миян только на висьталісны, мый колӧ мунны. Ме билетъяс ньӧбны ог кут, ме шуала. Билетъяссӧ ставсӧ асьныс ньӧбӧны, только колӧ мунны. Пипец. Всё равно. В общем, тадзи лоис. Мӧдӧдчӧмыс. Ковмис, значит, 6 час рытын заводитны гӧтӧвитчыны, 6 часӧдз гижны школаын, презентация вӧчны, 4 часас вылӧдз гижны доклад, 5 часас вылын мунны самолёт вылӧ, самолёт вылын неуна чуть-чуть шойччыштны, узьӧм эз вӧв, конечно. Москваӧдз, сэсся Москвасянь Элистаӧдз гижны бара выводъяс, 2 час чӧж самолётын. И воим 2 час ловгас, а 14 час да 30 минутын пӧ колӧ нин выступайтны. Полчаса миян вӧлі. Шыбитім кӧлуй гостиница, мунім выступайтны, и аскынас пӧ Вӧрготан мунам. Вот та вылӧ колӧ вӧлі сэтшӧм ыджыд мыйкӧ, нервъяс. В общем, кыдзи ми выступайтім. Йӧзыс, конечно, локталӧмаӧсь ставыс, кыдзи миян КРИРО, кыдзи министерство, быдсяма министерствояс асланыс тадз жӧ, тайӧ жӧ структураяс, кыдзи миян. Ыджыд мероприятие вӧчӧмаӧсь. Вот. Вот тайӧ коді тӧрыс, сійӧ снимайтчис. И татшӧм сяма мероприятиесӧ найӧ нуӧдӧны весиг асланыс религиознӧй мыйкӧяс кыдз вылысь быттьӧкӧ. Найӧ буддистъяс вӧлӧмаӧсь. Вот, ме, конечно, мунтӧдз эг тӧд. А вот тайӧ министрыс, коді миянӧс ставнымӧс, кыдз шуласны, очаровал. Зэв интереснӧй морт. Ме ӧткодялі миян веськӧдлысьяскӧд. А во-первых, сійӧ калмык. Сэсся мунӧ сэтшӧм энергетика, Вообще ставныс сійӧ, кыдз шуасны, ас гӧгӧрыс мыйкӧ керӧ сійӧ энергетиканас. И нуӧдіс зэв бура мыйкӧ сійӧ круглый стол, кытӧнкӧ шуӧны, кытӧнкӧ собрание, кытӧнкӧ экспертная встреча. И ставас вникайтіс, эз куш приветственнӧй сёрниӧн миян дорӧ шыась, да первой докладсӧ кывзі мун. Дзик помӧдзыс вӧлі, ставсӧ кывзі, ставныс, кодъяс локталӧмаӧсь, кутшӧм предложениеяс. Уна вӧліны, конечно, вот татӧн научнӧй сотрудникъяс, профессоръяс, кодъяс аслыныс уджсӧ зэв ёна радейтӧны, и найӧс кӧ сетан кыв, найӧ оз сувтны. Вермисны рытӧдзыс босьтавны. Ме вӧлі дзик единственнӧй велӧдысь, коді сэтӧн вӧлі, и менам вӧлі докладӧй дзик бӧрас. Меным позис на ещӧ пукалыштны да мыйкӧ сэтӧн, мыйкӧ керыштны. Корректируйтыштны, сы вӧсна мый помланьыс кутісны шуны, дзик пӧ тезиснӧя колӧ выступайтны. А миян жӧ велӧдысьяслӧн велалӧма колӧ мича, учительница моз, лыддьыны сэтӧн выразительнӧя, подробнӧя да сувтлӧмӧн сідз водзӧ. Вот татысь ещӧ ми аддзим, зэв интереснӧй тӧдмасьӧм лоис вот та Герценовскӧй университетса преподавательяс, кодъяс миянлысь гимназистъясӧс велӧдлӧмаӧсь. То есть миян сэтчӧ кодъяс поступитӧны, найӧ зэв бура тӧдӧны миянлысь челядьнымӧс. Ӧнӧдз найӧ зэв бура помнитӧны. Вот тайӧ министр, коді став сёрнияс век, ой, шуа жӧ, вот тайӧ, налӧн ӧткодь чужӧмъясыс. Мыйкӧ. Ставас пырӧдчис быд сёрниӧ, быд вопросӧ, ачыс кӧ мыйкӧ эз вермы, значит, кодлыкӧ вуджӧдіс и сетіс указаниеяс, медым тайӧ вопроссӧ мыйкӧ разберитчисны. Вот татшӧм. Тайӧ шусьӧ экспертъяс, а сэні пукалісны велӧдысьяс ещӧ, школаса велӧдысьяс. Меным ставнас кажитчис татӧні, вот. Просто ме сэтшӧмасӧ ёна сійӧ кыв, медым миянысь бурджык тор мыйкӧ найӧ висьталісны, мый миян вӧчсьӧ республикаын. Артмӧ, мый ме, например, юкси, миян гимназияын кыдзи коми кыв велӧдӧмыс мунӧ, кутшӧм направлениеясын. Вот. Миян мыйкӧ ставсӧ сійӧ, значит, урочнӧй, внеурочнӧй, мыйкӧяскӧд, внешние связи миян кутшӧм, и университетыс казьтывлӧ, и Дом дружбы, и КРИРО, и кодъяскӧд ми сотрудничайтам, кытӧн миян челядьлӧн коми кывйыс используйтчӧ. Кытӧн ми пользуйтчам. Наяслӧн, конечно, зэв ыджыд лои сэтшӧм мыйкӧ, картина синводзас сувтіс. Та боксянь зэв ёна миянӧс ошкисны, бура пӧ уджаланныд, ог тӧд, бур вылӧ или лёк вылӧ, ми пӧ сэсся тіянӧс кутам тӧдны. Ӧні сэсся пӧ ковмас виччысьны ревизорӧс. Вот. Тайӧ менӧ снимайтӧма Марина Серафимовна, ме ачым эг и тӧдлы. Вот, тайӧ сійӧ. Выступайтіс тоже, да? Выступайтіс, висьталіс, висьталіс зэв дженьыда, зэв ёмкӧя, заводитіс сысянь, мый ставсӧ нин, мый коми кывъяс петавлӧма, найӧ ставсӧ электроннӧй мыйкӧ, тайӧ, оцифруйтӧмаӧсь. Став материалсӧ мый. Тайӧ, конечно, сразу синныс сувтіс. Сэсся наяслӧн буддийскӧй чертаясыс кутшӧмӧсь, найӧ ньӧжмыдӧсь, найӧ созерцательнӧйӧсь, ме думайта, тіян характернад вряд ли миянӧдз ті коркӧ суӧртан. Потому что найӧ ставсӧ вӧчӧны ньӧжйӧджык. Но настоящие калмыкъяс, кодъяслӧн настоящий буддийскӧй вераыс. Вот, зэв меным сійӧ вӧлі тешкодь. Самолётӧн мунам, мыйкӧ турбулентнӧй зонаыс пырим, ме тадз кутім трӧситчыны, менам ручка тоже трӧситчӧ. Кыкӧн ме дорӧ пукаласны, эз вӧжйыны. Мый лоас, лоӧ чужӧм вылас. В общем, зэв интереснӧ. Миян вӧлі полтора часа, ме зэв ӧдйӧ висьтала, ми неуна гуляйтыштім карӧдыс, котӧрӧн буквально гуляйтыштім. Вот. Тані пӧ снимайтчим да кык чой пӧ вичкӧ меным вижалӧмаӧсь. Тайӧ медся ыджыд храмыс буддийскӧйыс, мый эм вообще мый мирас, гашкӧ, да, или Европаын. Тайӧ нёль судта храмыс, ставас кайлӧны да видзӧдлӧны. А? Элиста абу ыджыд кар, миянлысь на Сыктывкарысь позьӧ шуны мыйкӧджык, совковӧйджык, советскӧйджык, но мыйкӧ керӧн мичмӧдӧны тайӧ буддийскӧй храмъясыс, ставыс сэтшӧм мыйкӧыс. Комплексъясыс. Вот тайӧ сійӧ велӧдысьяс, кодъяскӧд ми тӧдмасим. Тайӧ ставныс тӧдӧны миянлысь челядьнымӧс, кодъяс сэні велӧдчылісны. Зэв бура отзывайтчисны. Вот, так, тайӧ помасис. Кытӧнкӧ ещӧ кӧсйи мыйкӧ. А, вот тайӧ. Зэв, конечно, оформлениеыс мича наяслӧн по-восточному, тайӧ кафе, вот тайӧ приветствие став кыв вылас. Меным тайӧ интереснӧ кажитчис, миян кафеын мыйла бы тадзи не вӧчны, да. Вот. Сэсся вот тайӧ, мыйсяма тайӧ сооружение, кутшӧм бак татчӧ пуктӧмаӧсь, коді мыйся тайӧ красуйтчӧ, кодлысь синсӧ тайӧ мыйкӧ. И татчӧ локтіс женщина, кутіс тайӧс гӧгрӧдлыны. Мися, мый нӧ вӧчанныд да, ме пӧ общаюсь с богами, у меня пӧ мама в тяжёлом состоянии, мне пӧ они помогут, я пӧ читаю тут молитвы. Вӧлӧмкӧ, тайӧ молитвенный барабан. Тайӧ барабаныс зэв ёна эскӧ. Пока ми татӧн сулалім, видзӧдім, кык морт локтісны. Сэсся ме кыдз юасьны кутім, зэв приветливӧйӧсь местнӧйясыс, быдторсӧ тэныд мыйкӧ керӧны, мунӧны навстречу. Только кӧсъям юавны, кытӧн тіян ыджыд храмыд, кодӧн зэв ёна ошйысьӧны, тӧрытнас быттьӧкӧ висьталісны, без тіян ветлӧ. И вдруг раз, и кыдзкӧ петӧ женщина, шуалӧ: ме тіянӧс нуа сэтчӧ. То есть тані, здесь и сейчас налӧн енъясыс миянлы кутісны отсасьны сразу же. Ой, сьӧрам петавліс бӧрынас, сэтчӧ думыштім да. Наяслӧн вӧлі зэв шоныд, розаяс 20 градусын. Вот тайӧ храм гӧгӧрыс, вот татшӧм миян быттьӧкӧ православнӧй религияын кӧ апостолъяс, наяслӧн асланыс енъяс кутшалӧны дзоньнас храмсӧ. Кутшӧмкӧ гимназия аддзис жӧ национальнӧй, эг удит тайӧс нинӧм мыйкӧ кернысӧ, тӧдмавнысӧ, просто мыйкӧ керны. Снимайтышталӧ татшӧм интереснӧй объектъяссӧ быттьӧкӧ. Вот, и мый ещӧ. Ну вот тайӧ, пыравлім ми храмад бӧра вӧч кежлӧ сэтчӧ, колӧ кымкотъясӧ пӧрччыны, бӧрӧн петны этадзи, сэтӧн зэв ыджыд статуя Буддалӧн, скамейкаяс, йӧз пукалӧны, зэв гусьӧникӧн мый бӧрын молитчӧны. Так, ну, вот тайӧ гостиницаас кӧні олім, вот татшӧм сооружениеяс тайӧ уже петкӧдлӧны. Вот. Так. И мый ещӧ, ну, мыйкӧ кузяс. Вот тані снимайтлісны тані дзоляник сюжетъяс, видеосюжетъяс эмӧсь налӧн быттьӧкӧ асланыс мыйкӧяс вылын, сайтъяс вылын. Ну и вот. Мый ме кӧсйи висьтавны. Ачыс удж кузяс. Зэв ӧтувтчӧмӧн сёрнитісны, зэв унатор примитісны, медым именно ми кутім йитӧдъяссӧ. Миянлы кыдзкӧ быттьӧкӧ привычнӧйджык асланым финн-йӧгра войтыркӧд мыйкӧ керны. Ми сэтӧн уже всё, кужам нин сёрнитны. Тӧдам найӧ кутшӧмӧсь, характеръяс. А тані калмыкъяс. Меным, например, предложитісны, кыдз ме накӧд кута сёрнитны, кодъяс налы, кутшӧм культураыс. Меным вӧлі зэв сьӧкыд мыйкӧ сійӧс думайтісны, бӧрынас найӧ вӧлӧмкӧ ещӧ на кокниджыкӧсь, чем миян финно-угоръяс. Сэтшӧм найӧ бокӧ мортсӧ асланыс философия серти. Колӧ вот век мунны отсӧгӧн. Любой мортлы колӧ локны отсӧгӧн. Корӧ, оз, корӧ кӧ найӧс, тем более нин уськӧдчасны отсавны. Вот татшӧмӧсь йӧзыс мен зэв ёна кажитчисны. И вот сійӧ полтора часанас ми кар кузяс ветлӧдлім, ми тайӧс убедитчим эг ӧтчыд. Миян дорӧ матыстчӧны, ми кӧ мыйкӧ шуасям, миян: «Пойдёмте, мы вас проводим», пока мунӧны, ставсӧ висьталӧны, ӧтилаӧ да мӧдлаӧ миянӧс вот тадзи сопровождайтісны. Вот. Ме ещӧ раз шуа, мый миян направлениеыс унджык коми кыв велӧдӧмыс, чем сэні, сэні ӧти часовӧй, медся ыджыд гулыс кутіс сулавны, кор ме куті висьтавны, кымын час миян гимназияын коми кывйыс да коми литература, ставыс. Элективнӧй курсъяснас да, как? У вас родители не возмущаются, сэтӧн мыйсӧ только эз юасьны. Миян, мися, важысянь нин вӧлі примитӧма, даже кор карса школаясын эз да вӧв комиыс, миян нэмыс вӧлі коми кывйыс. Даже водзынас ещӧ на унджык вӧлі гимназияын. Ӧні жӧ чинталісны быттьӧкӧ. Сійӧ вӧлі политика сэтшӧм, и кыдзкӧ миян руководствоыслы удайтчӧны министерствокӧд договоритчыны, медым тайӧ часъяссӧ быттьӧкӧ сохранитісны, видзисны. В общем, татшӧм торъяс и сёрнитім. Ме ыджыд торсӧ наяссянь аслым эг уна торсӧ восьт. Скорее всего, кыдз шуас, найӧ миянлысь босьтісны, наверно, унджык, чем мыйкӧ. Марина Серафимовналӧн, конечно, уджыс сійӧ вообще наясыс шок, кыдз шуас, вайӧдіс. Мый сымында да электроннӧй, интернетын миян коми кывйыслӧн. Сэсся сійӧ некор нин оз быр, некор нин оз мыйкӧ кар кус. Сэні коми кыв велӧдан курсъяс эмӧсь, ставсӧ сійӧ, ставсӧ висьталіс. Всё. Ог уся мыйкӧ. Ну ладно, давайте, давайте. Да. Уджда тіян, тіян. Ещӧ лоас на методическӧй семинар. Зэв ыджыд аттьӧ татшӧм полнӧй вочакывйысь, да, ми представим, ставлӧн кӧсъям Калмыкия. Ёртъяс, заводита, значит, мый ми примитам РМО серти, мый став та юӧрсӧ пельсӧ сюркнялам, да? Примем к сведению решение. Вот. Аттьӧалам выступайтысьяссӧ и вуджам миян методическӧй семинар дорӧ. Заводитӧ Наталья Геннадьевна, и Наталья Геннадьевна кӧ ориентируйтчис сійӧ серпасъяс вылас, да, кодӧс ми ыстылім витӧд класса серпасъяс вылӧ, то вай видзӧдлам, мый вот тіян программаныд эм, ёртъяс, да, тані эм, менам улын витӧд класса коми литература учебникын репродукцияяс университетса студентъяс видзӧдласӧн. Ме думайта, Наталья Геннадьевна бӧрын, да, мед студентъяс миян выступитасны. Да, сійӧ жӧ материал, кутшӧм вермӧ лоны итог, шуам, да? Вот, согласен, велӧдчысьяс гӧгӧрвоӧны, да? Ну, ставсӧ кутам висьтавны, и некод эн волнуйтчы. Пожалуйста, Наталья Геннадьевна, а ми зэв щуча кизам, сейчас не Спустить. коми не говорю, поэтому я буду говорить по-русски. И, собственно, мы с Еленой Васильевной в прошлом году договорились, что я, сейчас, секунду, проведу, то есть расскажу членам РМО, как можно работать с репродукцией, да, то есть вот у нас есть методика работы с репродукцией, которую чаще всего филологи не берут во внимание, потому что для них репродукция выступает в роли иллюстрации. Но чтобы не было путаницы, я говорю не об иллюстрации, да, иллюстрация — это некий текст, то есть это некое изобразительное пространство, которое сопровождает тексты. То есть обычно мы с иллюстрацией встречаемся в художественной литературе. Она иллюстрирует содержание текста. И в практике художников иллюстрация является самодостаточным текстом. Самодостаточным. То есть это не одно и то же с текстовкой, потому что когда иллюстрацию создаёт художник, он интерпретирует содержание текста с учётом своего мировоззрения. И очень редко бывает так, чтобы иллюстрация 100% повторяла текст, литературный или художественный текст. Поэтому как раз ценность иллюстрации заключается в том, что у каждого художника есть своё понимание и прочтение текста, которое выражается в изобразительном ряде. Обычно иллюстрация, она и хорошо сопровождает художество, потому что она легко воспринимается, она хорошо сопровождает текст, и когда читающий книжку человек видит иллюстрации, ему всегда интересно и смотреть и книгу, то есть читать текст и смотреть иллюстрацию, которую делает художник. Иллюстрации делают художники-графики. Это особый вид искусства. И, собственно, иллюстрация, она и сложнейший вид искусства, потому что она связана ещё с типографской печатью. То есть художник делает оригинальную иллюстрацию, то есть это практически художественное произведение, а потом это художественное произведение через особые формы перерабатывается и вводится в систему печати и тиражируется. То есть иллюстрация, она всегда имеет некий тираж. У книги 1000 экземпляров, значит, и тираж иллюстрации будет 1000 экземпляров. То есть она относится к категории тиражной графики. Иногда, да, вот мы иллюстрацию относим к понятию тиражной графики. Но моя сегодня речь и мой, собственно, доклад, который мы с вами решили сегодня посмотреть. Так, я не могу найти. Показ слайдов. Показ слайдов, да, я никак не могу. Вставка. Слайд-шоу. А, слайд-шоу, да? Давайте сначала текста. Значит, у меня немножко другой аспект сегодняшнего доклада. Я вам прокомментировала вот с вашими коллегами, когда мы обсуждали тему доклада. То есть для вас иллюстрация и репродукция разницы не имеют. Для художника это разные вещи. А сейчас я говорю о методике работы. То есть это практически работа учителя с репродукцией, которая позволяет углубить и усилить текстовый текст или речь учителя и попытаться её как-то вот сопроводить, ну, сопроводить учебную речь учителя. Вот репродукция, она, в общем-то, является таким вспомогательным методическим материалом, который работает по общей педагогике как метод наглядности. Метод наглядности. То есть мы не выделяем метод наглядности от стандартных методов. Он на первый взгляд кажется репродуктивным, на самом деле от того, как вы подойдёте к этому методу наглядности, насколько он интересный будет, то есть можно расширить диапазон мировоззрения учащегося за счёт того, что вы, собственно, берёте себе этот метод и особенно берёте метод репродукции современных художников. И я ориентируюсь, так как у нас сегодня аудитория — это всё-таки комиязычная аудитория, я говорю об искусстве Республики Коми, о художниках Республики Коми. То есть, а это очень важно, потому что этот материал очень часто используется в иллюстрировании учебников и в сопровождении различных уроков, уроков по русскому языку, по литературе и так далее и тому подобное. Потому что у вас возникают некие ассоциации, близкие к тому тексту, с которым вы работаете. Но мы как учителя изобразительного искусства, а я и художник, и учитель изобразительного искусства, я всё-таки рассматриваю метод работы с репродукцией именно как обучающий метод, в котором помимо того, что мы рассматриваем содержательную сторону картины, да, мы должны знать вещи, по которым, в общем-то, оценивается качество художественного творчества, мы оцениваем оригинальность и содержание самой творческой работы художника, то есть его продукта. То есть мы не можем его использовать как иллюстрацию, потому что это особый текст, понимаете? Он не языковой, не словесный, он изобразительный текст. И зная особенности изобразительного текста, мы должны учитывать факторы, как воспринимается этот текст на уровне, то есть он не идёт на вербальном уровне. То есть этот текст воспринимается абсолютно на эмоциональном уровне. И некоторые вещи, которые знает художник, но не знают многие люди, зрители, которые просматривают картины, но при этом мы понимаем текст, который говорит художник. Почему? Потому что этот текст воспринимается на уровне эмоций. И вот эти качественные показатели, которые вкладывает художник, они могут только быть объяснены, допустим, рецензентом или, допустим, критиком или ещё кем-то. Но чаще всего мы как раз их опускаем. На практике подготовки учителя изобразительного искусства у нас есть такое методическое сопровождение, как анализ художественного произведения. И, собственно, мой доклад заключается в том, что я вам открою позиции анализа художественного произведения, которое мы проводим с нашими учителями, то есть не учителями, а студентами, и тот анализ, который может использовать учитель изобразительного искусства, а для вас это тоже практически возможность использования этого анализа, когда вы вдруг в рамки своего урока начинаете вводить репродукции произведений художников Республики Коми. Вот такой краткий у меня вход, да, и я буду говорить не очень много, самое главное, сделаю акцент на самом анализе, да, произведений, но при этом я сопровожу, то есть у нас есть некий план анализа. Но этот план, он большой. Он большой, потому что он требует огромного диапазона знаний для того, чтобы вот этот план можно было реализовать. Но тем не менее, когда мы рассматриваем репродукции, мы и можем использовать не все элементы плана, а какие-то отдельные фрагменты. То есть в зависимости от того, какую мы, собственно, идею, ради какой идеи мы взяли репродукцию для просмотра. То есть идей бывает много. Идея может быть соотнести произведение художника со временем, в котором жил автор текста. Можно такое? То есть или герой. Или героя, да. Или, допустим, выяснить эмоциональные аспекты восприятия окружающего мира. Да? То есть можно, допустим, мы, если рассматриваем пейзаж Коми Республики, то мы можем посмотреть, как это воспринимается художником, рассмотрев репродукции пейзажей у отдельных коми художников. Мы можем говорить о личности, то есть такой личности человека, да, то есть человек определённой национальности, то есть мы можем говорить, или, допустим, ну, я считаю, что мы все одинаково люди, там, коми человек или русский человек, разницы не имеет. Но у каждого человека есть некая национальная черта, да, которая, в общем-то, может быть отражена в портрете. Да? И вот тут художник обращается к людям, опять же, Республики Коми, он делает портреты, он вносит в эти портреты своё отношение, и можем мы найти типичное в тех портретах, которые свойственны людям того или иного местности, того населения. То есть контекста очень много. в форме каких можно, собственно, работать с произведениями художников. Ну вот я прокомментирую. Значит, первое, на что мы рассматриваем, это время создания произведения и господствующие стили, определяющие мировоззрение художника, темы его творческой деятельности. В основном коми искусство, профессиональное коми искусство, оно стало уже после революции, то есть до революции его не было. И говорить о барокко, классицизме, ренессансе для наших художников нет смысла, то есть эта стилистика, она в искусстве очень древняя, то художники Республики Коми, они работали в советский период в большей степени, да, и им свойственен, то есть такой советский социалистический реализм. Да, большинство художников, которых мы рассматриваем, они находятся в стиле социалистического реализма. То есть у них работы понятны, у них изобразительный ряд, он такой читаемый, как вы говорите, иллюстративный, несколько иллюстративный. Вот. В то же время каждый из этих художников, он прошагал какое-то определённое время. Вот тех художников, которые я отобрала для рассмотрения, они относятся как раз к социалистическому реализму. Это наши такие классики, ну, художников. Я не стала рассматривать современных художников, потому что стиль и время, и содержание сегодня современной практики, она достаточно сложна, и многие искусствоведы ещё пытаются разобраться в том, что сейчас происходит. Вот, поэтому я для вас сразу определяю, что большинство наших коми-художников работает в стиле социалистического реализма. И мы с этой позиции, собственно, и времени, и эпохи того времени, социалистической, когда на первом месте был человек труда, человек в природе, человек создающий, строящий, который был оптимистичный. И, собственно, в произведениях наших художников это в полной мере отражено. Да, то есть если мы будем рассматривать эти произведения. Причём у каждого художника есть некая своя тема. Вот прежде чем вы берёте какую-то иллюстрацию, то есть репродукцию для рассмотрения, всё-таки почитайте биографию художника. Это рекомендация. А почему? Потому что в творчестве каждого из наших художников есть своя тема. Вот тема, которую он пронёс через всю свою сознательную жизнь. И хотя у него можно встречать различные стили и жанры, тем не менее, эта тема является сквозной в его творчестве. И какие-то произведения, они становятся этапными. И чаще всего вы на них и обращаете внимание, потому что этапное произведение, оно запоминается, в нём много очень содержания, оно типичное, оно отражает действительность, и мы поэтому к ним обращаемся. Второе, вот слово «этикетка». Для вас слово это непонятное, да? Но этикетка, если вы приходите в музейно-выставочные комплексы, любое произведение сопровождается некой записочкой, которая под картиной идёт. Так вот, мы начинаем смотреть любую картину с этой этикетки. Там идёт информация, базовая информация, которую необходимо знать, прежде чем мы приступим, собственно, к анализу произведения. В этикетке чаще всего пишется фамилия, имя автора, название произведения, как его назвал художник, а иногда бывает и никак не назван. Второе, год создания. Обязательно смотрим, потому что мы возвращаемся к первой теме, это стиль эпохи. Год создания, материал, каким исполнено, в каком материале художник работал, и его размер. Может быть, вам не совсем будет понятен вот этот размер, и есть необходимость говорить о размере картин, да, потому что чаще всего полотна могут быть и камерными, то есть небольшого размера, и здоровыми, большими, монументального размера, но чаще всего это всё равно станковые картины. Станковые — это картины, которые висят на стене, то есть выполнены на станке. То есть они не бывают очень колоссальных размеров, то есть максимально какие размеры станковых произведений мы можем увидеть, это, ну, где-то 3 на 4 метра. Такие тоже произведения бывают, и мы их можем видеть. Значит, по этикетке, то есть обязательно, прежде чем вы начнёте вступать в диалог со своими обучающимися, обязательно прочитайте этикетку, да. К сожалению, в информационном пространстве нашего интернета, вот сейчас я когда готовила доклад, я столкнулась с тем, что этикетка или вот такое краткое описание произведения встречается только у публикаций Национальной галереи Республики Коми. Но там профессионалы работают. Если они публикуют это произведение, они вот этот этикетаж показывают полностью. А то, что я посмотрела в БНК, в Информкоме, ещё где-нибудь, вот этого этикетажа вообще нету. То есть приходится искать информацию, где, о чём, как, кто, почему, где её найти, где она экспонируется. Вопрос возникает, вот сразу возникает очень много вопросов. Вот. И это очень нехорошо, потому что пишут эти заметки люди, закончившие филологический факультет. Так ведь? Потому что они не определяют необходимость информационного пространства, а тут ещё и понятие авторского права, да? Когда мы публикуем материал даже в статье, мы обязаны соблюсти вот это правило. Я его сейчас вот, я вот сталкивалась с этим, я этого не увидела. И это очень обидно. Дальше, смотрите, при рассмотрении художественного произведения третьим планом является содержание произведения. Вот в основном филологи смотрят на содержание, то есть что там изображено, кто изображен, и как это можно связать с тем текстом, который я использую. Вот это содержание. Но дело в том, что содержание всегда связано ещё с некими содержательными элементами. То есть изобразительными элементами, которые входят в канву, собственно, произведения. Сейчас мы посмотрим на произведениях, я прокомментирую, в общем-то, это содержание, которое использует художник. Ведь он их берёт не просто так. То есть каждый элемент картины несёт какую-то информацию, зрительную информацию. И она даётся не просто так. Или выбор мотива, или выбор модели, как мы говорим. Выбор мотива — это значит выбор или натюрморта, с натуры работающего, то есть с натуры наблюдение натурное идёт, либо пейзажного мотива. А модель — это тот аналог, то есть это тот человек, который послужил основой для написания портрета, да, то есть мы говорим выбор модели. То есть это очень важно, потому что они отражают саму героику этого произведения, понимаете? То есть выбор мотива, выбор модели. То есть почему художник обратился к этой модели? Чем она его заинтересовала? Здесь идёт очень много психологического содержания, почему художник захотел к этому герою обратиться. И тут надо подумать, это уже подумать вам, как с учащимися поговорить на эту тему, чтобы они осознали, что, допустим, условно художник взял типичную модель. То есть типично — это значит, личность человека, она вот, хотя она индивидуальна, но при этом много людей имеют такую условную типизацию, да, то есть вот мы будем сейчас о портрете говорить, и это будет видно. Дальше на что обращается внимание? Смотрите по плану. Вид изобразительного искусства, жанр изобразительного искусства и классификация жанра. В литературе это тоже есть. Согласны со мной? Да. У вас есть свои вот эти каноны. И у нас они есть. И без них никак нельзя. Мы должны определить, что это живопись, графика, скульптура, монументальное искусство, иллюстрация или это плакат. Мы должны знать, что это такое. И отсюда идёт, потому что от вида искусства зависит средство выразительности, который брал художник, и каким материалом он работал. Поэтому без этого никак. То есть это элемент, который для вас, если вы с этим не сталкивались, надо что сделать? Познакомиться. То есть изучить это, изучить, что это такое, что это за вид. Да, и жанры изобразительного искусства. Ну, примитивно мы работаем в школе с небольшим диапазоном жанров. И эти жанры для вас известны, они из детских стихов известны. Например, жанр портрет, самый простой, натюрморт, да, пейзаж или сюжетная работа. Это как в литературе, то есть. Да, да, у вас то же самое, есть аналогия. Если вы искусство изучаете, а искусство литературы, искусство живописи, искусство хореографии, там есть перетекание жанров из одной в другой, понимаете? Поэтому если я, допустим, занимаюсь изобразительным искусством, это не значит, что я не разбираюсь в жанрах литературы. Или я не разбираюсь в жанре музыкальных произведений. То есть для меня они также важны, потому что я люблю слушать, я люблю читать. Естественно, я должна знать, к какой я обращаюсь в произведении искусства, с каким я жанром работаю. И классификация жанра. Ну, классификация жанра — это углубление. Да? То есть если вы заинтересуетесь, вы можете себя углубить в эту классификацию. Но если вы уже будете отличать самые простые варианты жанра и можете его обозначить у себя в этом анализе или спросить у ребёнка, то это уже хорошо. То есть вы можете уже как бы зайти за рамы картины, то есть не говорить только о сюжете, но вы уже входите в содержание рамок сюжета, что это такое. Дальше. Вот это профессиональная такая вещь, на которую обращаем внимание мы как художники, но опять же скажу, в искусстве слова композиция тоже есть. У вас, вы оперируете словами и буквами. Для вас это элементы композиции, которые складываются в предложения и складываются в тексты. У нас это изобразительные элементы, то есть это точки, линии, пятна и, скажем так, форматы, на которых эти точки, линии, пятна мы располагаем. То есть у нас идет задача с визуальными вещами. Мы не работаем с вербальными вещами, словами, текстами и так далее. Мы работаем с визуальными вещами. И композиция, вот эти вербальные вещи, они воспринимаются любым человеком на подсознании. Это психологическое восприятие. Даже если вы об этом не знаете, вы все равно это воспринимаете, и просто вы, может, не всегда сможете это объяснить. На самом деле восприятие это есть у всех. То есть вы прекрасно воспринимаете пятно, вы прекрасно воспринимаете линию, вы прекрасно воспринимаете штрихи, прекрасно воспринимаете какие-то фактуры и так далее. Это общечеловеческое восприятие, потому что эта информация идет через глаза. То есть эта информация читается глазами. Поэтому композиция мы рассматриваем такими формальными вещами, но формальное восприятие связано с содержанием. От того, какой я возьму формат, от того, какие будут прочитываться формы, от того, как я буду читать косвенно вот эти вещи, я могу получить подтверждение того сюжета, который заложил художник, и, то есть усилится восприятие содержания, которое вложил художник в свое произведение. Вот с этим очень важно, очень многие вещи связаны. И вот тут я прокомментировала, посмотрите, выбор формата как фактор влияния на психологическое восприятие, содержание, важный фактор. И главное, второстепенное в изображении. То есть главное, есть второстепенное. То есть как художник работает с выделением главного и второстепенного, и как он это выделяет, какими средствами он пользуется. И что очень важно, композиция должна иметь точку главную, акцент, как мы говорим, да, и все элементы должны быть согласованы, соразмерны, и самое главное, что из композиции ничего нельзя выкинуть. То есть все элементы имеют свое место, и они очень важны для восприятия того произведения. Колорит произведения. Цвет тоже воспринимается нами всеми. Это визуальная информация. И если вы читали психологию цвета и немножко с этим сталкивались, вы знаете, что каждый цвет имеет свое влияние. Вот. И художники, учитывая это влияние, они в свои произведения это влияние вносят. То есть, опять же, колорит действует на зрителя опосредованно, и как и композиция. То есть вы можете не знать это содержание, но вы это воспримете, вы это примете эмоционально, это вы прочитаете. То есть это идет на эмоциональном, на вот таком сердечном уровне вот это восприятие. Почерк художника, индивидуальная авторская стилистика определяет оригинальность исполнения. То есть как и умение выстраивать тексты, так и у художников есть свое выстраивание изобразительных элементов, некая своя стилистика, которая формируется со временем, по ходу его взросления, формирования как художника, если он постоянно над этим работает, у него появляется свой почерк. Ну, для примера, вы же не спутаете никогда Леонардо да Винчи с Пикассо. Так ведь? Невозможно спутать. Вот. То же самое происходит, когда у каждого художника есть вот свой почерк, или у нас с вами есть свой почерк, связан с ритмами, с физиологией, с нашим эмоциональным состоянием. Вот это вот зрительно-графологическое свойство, оно определяется и в почерке самого художника. И иногда от того, как кладутся мазки и пятна складываются у художника, мы можем сказать, какое эмоциональное переживание переживал художник и передал его вам. И последнее, восприятие произведения зрителем. Очень важный аспект обратной связи. То есть художник свою картину написал, Он её создал, и он её как ребёнка выпустил от себя, отпустил. И возникает коммуникация уже другого плана и других связей. Коммуникация возникает зрителя и картины. То есть картина от художника отошла. Всё, что хотел художник, в ней уже сказал, да? А картина стала взаимодействовать уже со зрителем. И тут уже мы, зрители, должны почувствовать, о чём говорит нам художник, и понять, а согласны ли мы с его позицией, можем ли мы его принять или не принять, согласуется он с нашими жизненными устойками и мировоззрением или нет. И вот тут уже возникает процесс восприятия, который вы должны включить в процесс анализа художественного произведения, когда вы работаете в тексте. Что вы чувствуете? Что вам об этом говорит? Что вы понимаете, когда вы посмотрели это произведение, пусть хотя бы и в репродукции, да? То есть это очень важная вещь. И вот эти позиции, смотрите, когда мы вводим это в практику методической работы, мы вот эти все пункты одновременно не рассматриваем. То есть можно рассмотреть какой-то один из компонентов, и это уже будет достаточно. Так же, как художественное произведение. Да, мы рассматриваем, да, какой-то вот один из компонентов, и если мы, допустим, мы берём в работу, то есть я работаю с отдельной репродукцией, я, скорее всего, рассмотрю только какую-то одну позицию. Не все вот эти, которые я сейчас рассмотрела. Да, оно будет рассматривать только как... Пункт важный. Это очень важный пункт. Не обо всём рассказать, да? Да, не обо всём. Да, выбрать о чём-то. Так что надо выбрать, почему вы взяли это произведение. Почему-то у меня не тот слайд, назад надо как-то. Так, и вот тут я прожимаю. О, пропало. Ну ладно. Смотрите, вот уже немножко к анализу, уже вернёмся к тем пунктам. Я, конечно, дала ещё методику, что-то не могу найти этот пункт. Но я проговорю эту методику. Значит, если я готовлю урок беседы, то вот в вашем случае вы чаще всего не ведёте беседу на 45 минут. У вас, скорее всего, какой-то этап урока может быть, да? Поэтому на этот этап урока максимум, сколько вы сможете посмотреть репродукции, одну-две. Если я в урок провожу полные беседы за 45 минут, я могу использовать 5-6 репродукций. Не больше. Идёт переизбыток информации. Нельзя использовать больше 6-7 репродукций за урок 45 минут. И если я готовлю экскурсию, у меня принцип такой же. То есть я могу отобрать, ну, максимум 10 произведений для просмотра на 40 минут. То есть умение выбрать самые главные, самые точные, ёмкие произведения, это является методическим талантом. Методическим талантом. Вот, пожалуйста, не знаю, как, может быть, свет выключить, чтобы ярче свет был, чтобы образ был виден. Выключите, давайте, чтобы посмотреть, что визуальная информация, она должна восприниматься в цвете, да. И вот здесь, смотрите, я даю ссылку, где эта репродукция, в данном случае репродукция этой картины, она находится. А находится она, есть такой сайт, очень полезный, рекомендуемый мной, который называется «Краевидение». «Краевидение». Это сайт Национальной галереи Республики Коми, где собраны произведения наших коми-художников. И в «Краевидении» как раз даётся очень кратенькая информация, и есть хорошая этикетка. Вот этикетку, вот я здесь сверху вам уже показала. Вот они что дают? Автор Турлопов Станислав Ануфимович, «Мать-земля Коми», год исполнения 1978, сделано на холсте, написано маслом. То, что я говорила. Элементарная этикетка. Содержательная часть, которую можно внести, вот содержание или сюжетно-содержательная часть, она в описании имеется. Вот здесь, если мы прочитаем, то есть это произведение «Мать-земля Коми». По признанию мастера, он писал картину более 10 лет, хотя сама композиция была задана изначально. Основой композиции стал реальный сюжет из экспедиционной жизни. То есть на основе наблюдения художника выбрана эта тема. Встреча в предгорьях Приполярного Урала с семьёй коми-оленеводов. Верховье. По совершению длинных разговоров, после того, как художник отметил, что и он, и они, как родственники, хозяйка чума горделиво заявила: «Это вы коми, а мы зыряне». То есть какая-то вкусная информация здесь есть, которую можно использовать в уроке. И что с точки зрения читаемости? Вот смотрите, я говорила о формате, да? Вот можно я сейчас немножко тут встану? Формат квадратный, согласны со мной? То есть он не прямоугольник, не вертикальный, не горизонтальный. Квадратный формат говорит о том, что это очень стабильная, уравновешенная композиция. То есть все, что мы вводим в систему квадрата, говорит о равновесии, устойчивости и твердости. Понимаете? То есть, как вы думаете, в формате заложена идея земли Коми? Да. Представляете как? Подумал. Очень интересно взята композиция. Если вы внимательно проанализируете, вот я сейчас рукой проведу, посмотрите, что вы видите? Треугольник. Треугольник. Треугольник или пирамида, да, она тоже является, в общем-то, элементом стабильности, да, то есть сочетание двух визуальных элементов, квадрата и пирамидной формы треугольника, уравновешивает композицию, потому что фигура женщины расположена в композиционном пространстве посередине, или, как мы говорим, в психологическом пространстве картины. У нас есть понятие геометрического центра, когда диагонали пересекаются. Вот если я пересеку диагонали, они пересекаются в области руки. Это геометрический центр формата. А психологический всегда выше. Восприятие идет. И в данном случае при психологическом формате мы видим, что голова женщины, да, ее голубые глаза, вот такие открытые голубые глаза, которые смотрят на нас, как зрители, прямо на нас. А за ней пейзаж. Да, то есть еще, кстати, вот эта пирамидальность фигуры подчеркивается движением палатки. То есть она усиливается, он специально делает тут чум, а мы знаем, что чум тоже имеет форму треугольника, то есть он усиливает вот эти края палатки, вот эту стабильность. Еще раз, лишний раз подчеркиваю, что это крепко сидящая на земле женщина, то есть стоящая на земле. Но тут в данном случае она сидит. И вот смотрите, я только сказала о форматах, да? Но еще художник делает акцент каким образом? Он делает цветовой контраст. То есть выразительность этой работы держится на цветовом контрасте. То есть на зеленом, голубовато-зеленом фоне, который является противоположным цветом для красного цвета, усиливает значение красного цвета, подчеркивает значение красного цвета. Нет. Фигура женщины в красной одежде. Вот они, с точки зрения физики цвета, эти два цвета, зеленый и красный, они являются противоположными, усиливающими друг друга. Знаете, вот художник практику и теорию визуального восприятия здесь реализовал что? В полной мере. В полной мере. Все остальные детали, они являются вспомогательными. То есть вот здесь детали натюрморта, собака, очаг, люлька, которые, они элементы, которые вспомогательного характера, изобразительный элемент, который просто подчеркивает, усиливает сюжетную линию самого произведения таким образом, что нам хочется картину что? Постоянно разглядывать. То есть мы от глаз женщины возвращаемся к собаке, от собаки мы смотрим на очаг, от очага мы смотрим на ноги женщины, платье, возвращаемся к натюрморту, глаз возвращается к люльке, потом мы снова возвращаемся к женщине, мы смотрим, какой пейзаж за ее головой, и опять у нас круг возвращается. Практически зрительный охват идет какой? По кругу. Круг — это равновесие. Да? То есть в картине все это вот продумано настолько, что вот сейчас вы, наверное, в первый раз по-другому взглянули на это произведение. И немножко вот эти вещи, наверное, никогда не читали в этой работе. Вот еще одна работа. Елена Васильевна, вот работа, которую вы берете за основу. Я сейчас быстренько пробегусь и... Опять же, Торлопов Станислав Анфинович в учебнике для пятого класса Елена Васильевна предложила для репродукции вот это произведение Станислава Анфиновича Торлопова. Называется «Важенка». Да, «Важенка». Очень тёплое произведение, очень мягкое произведение, вызывает ощущение мягкости, эмоциональности, такой теплоты, потому что изображены олени, да, которые сгруппировались в некую группу, которая окружает фигуру одного оленя, который вот является главным героем композиции. В данном случае это олениха, которая должна, в общем-то, принести оленёнка. Он говорит, именно белая. А есть ещё какие просто важенки? Это и есть важенка. Белая. Вот. Ну, может быть, белая важенка. Но я не могу. Я нашла то, что сейчас вот в Национальной галерее это хранится, и, в общем-то, я от неё пошла. Смотрите, что такое композиция. Опять возвращаемся, да? То есть формат какой опять? Квадратный. Группа оленей как располагается? По кругу. Внутри круга находится главная героиня. И зрительно художник делает акцент, опять же, он делает это не в геометрическом центре формата, а в психологическом, чуть выше геометрии, потому что зрительно мы привыкли воспринимать важную информацию чуть выше центра. Вот. И он как бы её выделяет чем? На контрасте с остальными белым цветом. То есть он использует выразительное средство контраста для того, чтобы выделить главную героиню, помещает её в центр и, в общем-то, говорит, вот, картина начинает говорить. И ещё один важный момент. Мягкость откуда появилась? Почему появляется ощущение мягкости, теплоты? Откуда это ощущение? Как вы думаете? Кто мне скажет, в чём вот, почему вот это вот ощущение теплоты появляется, с чем это связано? Во-первых, тёплые оттенки, да? То есть коричневатая, очень земные, напоминающие что? Шёрстку, да, цвет. То есть и понятно, что олени, они же у нас имеют как бы одеяние шерстяное. Обратите внимание на характер мазка. Видите, какой мазок? Ритм мазка, создающий эффект движения шерсти, эффект создаёт. И отсюда ещё усиление мягкости вот самой шерсти этих животных, да? И таким образом впечатление теплоты и мягкости что? Усиливается, да? То есть он просто это таким образом усиливает. Ещё одни произведения, но я просто их не так много взяла, очень известные произведения. Агафья Ивановна и дядя Паша. Два портрета. Два портрета. Вот тут мы говорим о типизации. Что такое? Значит, типичные люди, живущие на севере, да? Которые прожили всю долгую жизнь на севере. Потому что Агафья Ивановна — это пожилая женщина в белом платочке, очень приятная собой. Да, и дядя Паша — это такой рыбак, значит, такой вот основательный рыбак, который протёрт жизненным временем. И вот он с такой, знаете, вот манерой наклонился и как бы ведёт диалог с собеседником. Посмотрите, руки. У Агафьи руки впереди, и у дяди Паши руки впереди. И вот это закрытый замок говорит о том, что они в себе очень уверены, но они перед вами, перед зрителями, не раскрываются. Они закрыты для диалога. То есть они вроде с вами общаются, глаза смотрят на вас, но то, что коми человек, он жил всегда на природе и один, он перед чужаком никогда не откроется. Вот, пожалуйста, это вот руки, которые говорят о портрете. Они хранятся в постоянной экспозиции Национальной галереи Республики Коми. Очень много мы с ними работаем, с этими произведениями. Рассуждений очень много, можно поговорить о жизни человека, который вот здесь представлен, то есть о модели этого человека. То есть понятно, что художник, рисуя портрет, он что-то вносит своё. То есть идеально это не фотография. То есть это не есть правильно воспринимать портрет как фотографию. Потому что, ещё раз говорю, художник вносит своё отношение к изображаемому, что-то меняет, может поменять какое-то впечатление. И вы где-то иногда только сможете увидеть, что да, есть какая-то связь с реальным человеком. Да? На самом деле идея обращения к вот этому портрету — это, наверное, люди труда, люди севера, отношение к ним, уважительное отношение к ним. И художник вот таким образом представляет. Причём у Агафьи вертикальный формат, и лишних деталей у неё нет, у неё перед ней стол, как бы она гостей встречает. А ещё раз, вот, если вернуться к дяде Паше, то смотрите, художник и в первом, втором случае перед зрителем ставит объекты, которые загораживают от общения. То есть лишний раз опять подчёркивает, это люди перед вами просто так не откроются. То есть у них очень глубокое содержание, но для того, чтобы человек раскрылся, наверное, нужно какие-то усилия привести. То есть заложено большое глубокое внутреннее содержание. Хотя такие элементы, да, вот вроде как и не прочитаешь сначала, что тут сетка висит, да, вроде как опора для того, чтобы человек наклонился, а у бабушки стол с пирогами, да. На самом деле вот эта преграда, которая визуально взята художником, она раскрывает внутреннее содержание человека, который вот может говорить. Я здесь везде привела примеры произведений и самих художников, то есть чтобы вы увидели, что это за художники. Может быть, вы их встречали, может быть, вы с ними где-то разговаривали, а вы не знаете, что это художники. Да, вот очень мне нравится Александра Александровна Куликова, потому что мы ее называем русским авангардом, потому что при ее возрасте это художник, а она ушла от социалистического реализма полностью и перешла к абстракционизму современному. То есть мало кто из наших таких маститых художников, а Александре Александровне уже больше 70 лет, она может в произведениях, особенно современных произведениях, передавать образное состояние через эмоциональное состояние через абстрактное пятно. И при этом образ всегда читается, как мне сказали, тебя можно цитировать, образ читается все равно в абстрактном пятне. Это не совсем абстрактные еще работы, и тут очень четко читается стилистика, но я эти картины вам показываю, это пейзажи. Эти картины я вам показываю не ради того, чтобы говорить о композиции, говорю о том, что у нас всегда бывает разный цвет и разный колорит. Вот два произведения, да? Один в теплом колорите, а другой в холодном, да? И одна картина называется «Зимний день», а вторая называется «9 мая», то есть 1995 года. Как вы думаете, вот этот колористический ход позволяет нам вернуться к той теме, которая заложена? Холодный зимний день, колорит холодный, да? А о победе яркими насыщенными тонами, динамичным цветом, немножко такой с эмоциональным надрывом, потому что дата 9 мая, она такая, да, как пожар, да, то есть вот это вот то, что 9 мая мы все плачем, и то, что у нас вот это состояние происходит, Александра Александровна показала через цвет и через те мазки, которые она, собственно, использовала. То есть она максимально постаралась через цвет приблизить к тому содержанию, которое вложено. Так, вот это. Здесь тоже ведь разные колориты, да. Ну, там везде идет более естественный свет, и у Агафьи, и у дяди Паши. Он такой холодный колорит. Бывает, конечно, он теплее. Вы просто, когда будете смотреть произведение, вы почувствуете, где тепло-холодность, где... Просто когда мы А почему зимний день, а снега нет? А снега нет? Ну, бывает такое, что снега нет. Как сегодня. Как сегодня, например, да. Сегодня студенты немножко прошли лекцию, мы смотрели вот эти картинки, которые я вам отправляла. И очень трудно студентам было, не знаю, согласиться или нет, оттенки цветов. Вот один какой-то главный или два главных. А что там еще разные оттенки, вы понимаете, мы не видим. Как. Смотрите, ну, вообще об этом трудно было говорить. Трудно об этом говорить. Почему? Потому что художник работает с палитрой, мы говорим, да, цветовой палитрой. И палитра, она складывается из множества оттенков. То есть пятно складывается, там много может быть оттенков. Но целостное восприятие, когда мы вернемся, вроде оттенков там можно пересчитать, это зеленоватый есть, и желтоватый есть, да, и синеватый, и сиреневатые оттенки есть. Но в целом ощущение такой спокойной, холодной серости и прохлады, которую мы сегодня в полной мере можем ощутить в нашем пейзаже, есть, возникает некая аналогия. То есть, когда мы с вами ходим по улице, мы можем в произведении найти аналогию с реальным событием, которое происходит в жизни. Вот сейчас эта картина в полной мере имеет аналогию с сегодняшним днем. Холодным, северным, ледяным и так далее. Ну, поэтому я здесь не сравню с 9 мая, потому что на самом деле такой очень яркий по цвету вот это произведение такое, что... Здесь я обратилась к творчеству Трофимова Виталия Викторовича, это наш интийский художник, еще живет, ныне живущий и активно пишущий. Он обращается к теме труда, и у него техника, в отличие от предыдущих художников, о которых я говорила, у него акварель. Это очень сложная техника. И Виталий Викторович владеет ею виртуозно. Но у него есть произведение, которое он обращался к... Вот сейчас он много пишет пейзажей, таких, тундру очень много пишет, горы пишет. То есть у него Приполярный Урал — это его любимая тема, как я говорила, тема художника на протяжении всей своей сознательной жизни. Но начинал он с индустриального пейзажа. И вот здесь картина, которая здесь есть, вот это «Зачатки империи», это акварель, но она сделана в стиле индустриального пейзажа. То есть вот тут мы видим трубы, видим какие-то конструкты сложные. И обратите внимание, что цвета практически мало. Он работает за счет контраста светлого фона, светлых каких-то элементов и темных очертаний. И цвет минимален, потому что оттенки есть, но цвет он использует по минимуму. И цвет вот этот коричневатый серый, он напоминает грязь индустриального города, согласитесь с этим, да, когда очень много пыли, вот этой, интийских вот этих всех развалов, неустроенности, разрытых канав и так далее. Вот чей цвет он таким образом передает. Ну, плюс еще структура мазка, которую он использует. Это характерная для него манера. И для контраста, смотрите, вот эта афишка здесь его выставки, это вот Приполярный Урал, посмотрите, на каком контрасте он держит, пишет очень, у него любимая тема — это лиственницы, и он очень плотно берет акварель. Обычно акварель прозрачная, а у Трофимова она очень плотная, она мощная такая. И когда смотришь на эту акварель, говоришь, что мужик писал. По-русски по-другому не скажешь, мужик написал. То есть нет вот этих мягких женских таких вариантов. Ну вот его тоже пейзажи, просто для сравнения. Опять же, смотрите, какой колорит. Холодный, да? Наталья и теплый. Подустали. Я заканчиваю, это последнее уже. Очень интересно, да? Но надо... Я могу оставить вам, вот еще очень кратко я говорю об иллюстрировании, которое я начала, с чего я начала. То есть вот все-таки иллюстраторов у нас не так много. То есть у нас один из ведущих иллюстраторов — это Аркадий Мошев. И, собственно, когда мы говорим об иллюстрации народных сказок, мы обращаемся к творчеству Аркадия Мошева. Ну, собственно, все. Доклад достаточно объемный получился. Я вам его оставляю, потому что я думаю, что он вам будет полезен. Надо посмотреть и... Слушайте, у меня этот слайд куда-то пропал, который, где я методику говорила. Почему-то он не зафиксировался здесь, вижу, что его нет. Ну, я это проговорила вслух. Я думаю, все. Если есть какие-то вопросы, то я, в общем-то, готова ответить. Спасибо огромное. Кутшӧм юалӧмъяс, студентъяс? Тайӧ серпасъяс аддзылӧны? А у меня вопрос к вам, Наталья Игнатьевна. Где можно посмотреть ваши картины? Ну, во-первых, меня можно найти в интернете, наберите Торлопова Наталья Геннадьевна, и можно меня посмотреть. Там есть мои произведения. У вас есть сайт это свой? Да, у меня есть страничка, есть такой сайт для художников, «Артефакт» называется. Там есть страничка для художника, там я свои работы публикую. А так, в целом, ВКонтакте можете меня посмотреть, у меня там работа ВКонтакте. Я вот и хочу спросить, да, здесь. В прошлом году у меня была персональная выставка «Пейзажи Севера», но вот сейчас пока накопление вот это. Я видела ВКонтакте. Да. Там у меня была такая персональная, где-то около 50 работ я выставляла за многие годы, собственно, пейзажные, да. Ну, вообще себя позиционирую больше как методист и педагог в области искусства. Спасибо большое. Огромное спасибо. Ну, было очень-очень полезно, и ми ӧні аддзим, методист, художник, да? Ну, может, где-то опубликовать в МО вот эту вот информацию. Да, хорошо, хорошо. Спасибо большое. Спасибо. Да, полезно это было, да. Особенно коді методикасӧ пройдӧ, да, нёль курс. Коді литература методика, да? Сійӧн ми тоже выбрали, что ли. А вот мӧд курс, да, коймӧд курс, да. А коймӧд курс, да, миян, миян лоас на, да, коми литература методика, мӧд полугодие на, и тайӧ зэв полезнӧй мӧй. Да, быттьӧкӧ эг и не тайӧ. Быттьӧкӧ ӧти пара нуӧдӧм методика. Вот, но ме чайта, мый велӧдысьяс ещӧ полезно, да. И ме кӧсъя тӧдны, ёртъяс. Сетлыны кывсӧ, чувствуйта, студентъяс мучисны, да. Некымын сочинение, а ещӧ слышите, но это мог мучисны, в целом, фактория, не помню, чем. Пожалуйста. Мем позьӧ серпасас петкӧдлыны. Сейчас, петнысӧ мый кыкысь колӧ, Светлана? Ог аддзы. Крестикыс. Так, и вот тані миян сійӧ серпасъясыс. Но мыйсянь заводитам, вот вай тасянь заводитам мый. Ме эськӧ тані, тайӧ миян витӧд класса учебникас эм вкладка, но тадзи видзӧдам серпасӧн. Позьӧ выключитны бисӧ. Тайӧс ми аддзылім нин, кодлӧн тайӧ миян нывъяс? Ну, пожалуйста, Софья, лыддя ещё. Гудӧн миян гижис, но тані кадсӧ ог нин кутӧй видзны, но. Да, да. Ӧтик мортлы шуи лыддьыны. Менӧ шуӧны Софья Поздеева, ме нёльӧд курса студентка Сыктывкарса канму университетын. Миян водзын Станислав Анфимович Торлоповлӧн еджыд важӧнка «Эн кӧр серпас». Станислав Анфимович — советскӧй да Россияса серпасалысь. Сійӧ чужис йирым 12-ӧд лунӧ 1936-ӧд воын Москваын. Станислав Анфимовичлӧн вӧлӧма ӧкмыс выставка Сыктывкарын, Микуньын, Ухтаын, Эжваын, Петрозаводскын, Москваын да Вьетнамын. Тайӧ серпассӧ гижӧма 1981-ӧд воын. Меным медводз синмӧ шыбӧдчӧны кӧръяслӧн сюръясыс, кодъяс быттьӧ йитчӧмаӧсь мича-мича серӧн, мый шемӧсмӧдӧ. Позьӧ казявны, мый тайӧ абу югыд да мича рӧмъяс. И тайӧ гӧгӧрвоана, ӧд ылі тундраын шондіыд гежӧда петавлӧ да омӧля шонтӧ тайӧ мусӧ. Унджык рӧмыс серпасын мугов да руд, коді лӧсялӧ татчӧс олӧмас. Но тайӧ пемыд рӧмъяс пӧвстын сӧстӧма, шаня куйлӧ еджыд эн кӧр. Сійӧ сӧмын на чужтӧма кӧрпиӧс, и миянлы ӧвтӧ серпассяньыс аслыспӧлӧс мелілунӧн. Эн кӧр быттьӧ кӧсйӧ висьтавны: локтӧй, видзӧдлӧй, кутшӧм менам мича кӧрпи чужис. Эн кӧр синъясысь тыдалӧ, мый некутшӧм полӧм абу. Ӧд сійӧс кытшалӧны сылӧн бур ёртъяс, кодъяс быд здукӧ дасьӧсь сувтны паныд лёкторъяслы. И эн кӧр видзӧдӧ на вылӧ сідзи жӧ, меліа. А ичӧтик муса кӧрпи куйлӧ йӧжгыльтчӧмӧн шоныд мам сьӧлӧм бердын. Та кӧрписӧ виччысьӧ уна сьӧкыдлун, но ӧні сійӧ зэв чӧскыда узьӧ тундраса енэж улын. Шензьӧдана сьӧлӧм кылӧмъяс сетӧ тайӧ серпасыс. Быд местаын, кӧть войвылын, кӧть лунвылын мунӧ олӧм. Мунӧ олӧмыс сэні, кӧні сярвидзӧ шонді, лэбалӧны лэбачьяс да сёльгӧ визувтӧ ю. Мунӧ олӧмыс сэні, кӧні лым сывлӧ омӧля, шондіыс оз кыпав, дзоридзьяс оз дзордзавны. Тайӧ олӧмсӧ ме аддзи кӧръяслӧн кытшысь. Серпасысь тыдалӧ, кыдзи колана видзны эн кӧрлысь лӧньлунсӧ, ӧд быдтысьны абу кокни. Мича, статя кӧръяс петкӧдлӧны сы дорӧ пыдди пуктӧм да радейтӧм. А еджыд важӧнка сетӧ сьӧлӧмад радлун да велӧдӧ миянӧс, кыдзи кужӧ радейтны мам. И татшӧм радейтӧмыс да тӧждысьӧмыс юксьӧдӧ пемыд тундрасӧ. Аттьӧ. Сідзи вот методикасӧ ёна тӧдтӧг на, да, кыдзи мый чувствуйтӧ мый. Но водзӧ локтӧй, нывъяс, коді. Пожалуйста, коді петас, и включита. Ой-ой-ой. Так, мыйӧн нинӧм. Важ гайттӧ видзӧдам. Алина, тэ мый? Уралыс. Коді? Уралыс. А, Урал, то тайӧ, то тайӧ, да. Уралыс. Тайӧс ми еджыд важӧнкасӧ мыйкӧ дорад сэні, ёнджыкасӧ Егор Очевыдлӧн «Митрук петӧ тундраысь», да? А Урал изыс сэні, значит, Геннадий Юшковлӧн «Урал из сюра» йылас и мунӧ действиеыс тӧла доддьӧн. Но сэні тӧв мунӧ, ме тӧвся пейзажсӧ эг аддзы, сэтшӧм. Сійӧ сайтысь, кодӧс вот Наталья Геннадьевна висьталіс, Миян водзын, менӧ шуӧны Алина Амосова, ме тоже нёльӧд курс студентка, велӧдчысь, да. Сідзжӧ Сыктывкарса канму университетысь. Миян водзын Яков Яковлевич Вундерлӧн «Урал из» серпас. Яков Вундер чужис моз тӧлысьӧ 12-ӧд лунӧ 1919-ӧд воӧ Моор сиктын, сійӧ Саратовскӧй область. 1942-ӧд воӧ сійӧ Сійӧс арестуйтісны да ыстісны Воркутаӧ. 1955-ӧд восянь сійӧ пырӧдчис геологическӧй экспедицияӧ. Сійӧ ёна ветлӧдліс войвыв муяс кузя. Тайӧ инъяссӧ сійӧ тӧдмаліс зэв матӧ да пыртіс аслас сюжетъясӧ. Стӧч во тайӧ серпаслӧн абу, и сэні вӧлі индӧма, мый тайӧ серпасыс серпасалӧма 1955-ӧд во да 1908, ой, 66-ӧд во костын, кыдзкӧ сідз. Сы вӧсна мый сійӧ кутчис 1966-ӧд воын. Уралист серпас вылын тыдовтчӧны ыджыд вына гӧраяс, арся вӧр, уна рӧма кымӧръяс. Вӧрыс пасьтасьӧма зарни паськӧмӧн, сійӧ мичмӧдӧ Урал из гӧгӧрсӧ, торйӧдӧ, вынсьӧдӧ сійӧс. Ачыс Урал изыс мичаысь мича, уна рӧма, ыджыд, енэжӧдз кыпалысь. Серпас вылысь позьӧ аддзыны пӧрысь пожӧм. Сійӧ быттьӧ гӧраясыскӧд ӧти арлыда, быттьӧ налӧн ёрт, вок. Урал из да пожӧм — кык ыджыд образ тайӧ серпасас. Кылӧ налӧн ёнлуныс. Найӧ быттьӧ вӧр-валӧн царъяс. А гӧгӧр пуяс видзӧдӧны на вылӧ, пыдди пуктӧны. Сідзжӧ син улӧ уськӧдчӧ вынйӧра енэж. Сылӧн сьӧкыд кымӧръяс оз сетны шонділы петкӧдны югӧръяссӧ. Серпас вылӧ видзӧдігӧн кылан сӧстӧм вӧр-валысь сынӧдсӧ, быттьӧ неыджыд ыркыд тӧвру ӧвтӧ тэныд чужӧмад. Кӧсйысяс ас пытшкад босьтны став вынсӧ, мый сетӧ тайӧ иныс. Уна мича рӧма серпасыс шензьӧдӧ видзӧдысьӧс, кыскӧ ас дорас, эрдӧдӧ тайӧ инлысь ловсӧ. Аттьӧ кывзӧмысь. Сэні миян нёль серпас книгаын. Пожалуйста. Полина. Да. Тані ми дыр гадайтім, вот Валентина Михайловна миян подскажет, кутшӧмкӧ предмет ми татысь эгӧ тӧдмавлы. Вӧлі сэтшӧмыс, Полина? Да. Уже помню. Но ӧні тӧдам ӧні, да? Абу, это уже Да. Тайӧ пож, наверно. То тайӧс на? Ну ладно, мыйкӧ тай ми думайтім. Вот. Менӧ пожыс ог дорас, а вел дорас, если думайтім. Ну, давай. Менӧ шуӧны Полина Игнатова, ме сідзжӧ нёльӧд курса велӧдчысь. Ме висьтала на Ермолина Елена сиктса дозмук серпас йылысь. Тайӧ натюрморт. Серпас вылас ми аддзам сундук, и сы вылын, сы гӧгӧр, тэчӧма уна пӧлӧс: пестер, пож, сёй, гырнич, чуман. Став серпасалан торйыс коми оласногын босьтліс ассьыс ин. Тайӧ дозмукъясӧ чукӧртлісны вотӧс, тшак, мед оз ляксьы, оз нырсьы, мед позьӧ вайны вӧлі гортӧдз. Тэчлісны кыйлӧм прӧмыс, кисьтлісны йӧв, пулісны шыд да рок. Сундукӧ тэчлісны быдсяма кӧлуй, шӧрт отрезъяс, ныв приданнӧй, мукӧд кӧланторъяс. Сундук бокас ми аддзам мича сер. Тыдалӧ, мый тайӧ сундуксӧ вӧчлӧмаӧсь дыр вӧдитчӧм вылӧ, син гажӧдӧм вылӧ. Ставыс куйлӧ да сулалӧ уна рӧма мича югыд джодждӧра вылын, дзик тӧвъяс тыдалӧ. Татшӧм джодждӧра зэв аслыспӧлӧс. Важ резьӧдӧм кӧлуйысь, джодждӧра торъясысь кылісны неыджыд квадратикъяс, кодъясӧс ӧтлаӧдісны ӧта-мӧдыскӧд. Таысь кындзи серпас вылас эм гӧрд суйсӧн вышивайтӧм еджыд рушник, кодӧн вӧдитчылісны быдсяма обрядъясын: чужӧм, креститӧм, кӧлысь дырйи. Неуна чуймӧдӧ серпасалан торъяслӧн ыждаыс. Сы вӧсна мый дозмукыс быттьӧ ичӧтджык должен лоны. Но накӧд орччӧн сундукыс кажитчӧ зэв а гырничьясыс тӧн дзик чачакодьӧсь. Абу гӧгӧрвоана, мыйла тадзи художник сійӧс аддзӧ и мыйла тадзи сійӧс серпасалӧ. Но тайӧ абу критичнӧй, тайӧ оз шыбитчы синмӧ. Серпасыс ставнас югыд, спокойнӧй. Дзик быттьӧ шондіа лунӧ художниклӧн синыс усьӧ пельӧсӧ, кыдз сійӧ аддзӧ тайӧ серпассӧ. Ми, кор видзӧдам серпас вылӧ, быттьӧ пукалам кольпӧ чордын сиктса керкаын, и сьӧлӧмын лоӧ лӧсьыд. Аттьӧ кывзӧмысь. Валентина Михайловна, вел дорас мый висьталіс, да? Ну, мый вӧчлӧны. Вот, кор уна, вот, сэн ёгсӧ уна. Сэтчӧ кисьтӧны, сэсся сійӧ лэптӧмӧн кисьтӧны кутшӧмкӧ дӧра вылӧ, медым ёгыс волнасӧ А медся мӧдӧсыс? Сейчас, ӧні асьныс йӧзыс вӧчлӧны жӧ, только мӧдногджыка, да. Ну, чётлассьӧ ещё. Да. Зэв ыджыд аттьӧ, вот тані Полиналӧн лои, ме тайӧс эг юпӧр специально, мый сійӧ аддзис сідзи, мый соразмерностьыс разнӧй, ми аддзим, мый лючки, да. Специально, да. Разные размеры остались. Так. Коді миян? Лида, Лида, лок пет, пожалуйста. Бӧръяыс вот талун тайӧ вӧлі нин сёрниыс. Сёрни одзис. Ещё вӧлі Наташалӧн, дзик разнӧй. Ой. Да. Бурджыка тыдалас. Так, менӧ шуӧны Лида Кирпиченко, тоже нёльӧд курса студентка. Вӧр-ва радейтӧны серпасавны унаӧн. Сідзи жӧ и Рем Николаевич Ермолин, коді серпасаліс «Паждя серпас». Тані петкӧдлӧма шондіа тулысся лун, сӧмын на сымис лым и воссис ю. Забор дорын, кӧні ӧшалӧны тывъяс, сулалӧ олӧма нин паж дядь. Мывкыд синъясыс шуӧны, кымын кывліс долыд лун да нуис шог аслас олӧмас. Паж дядь сулалӧ и мыйкӧ мӧвпалӧ аслас думъясас. Тыдалӧ, мый тайӧ мортыс пыр уджаліс, быдтіс челядь, муніс война пыр. Чужӧмыс и киыс тырымаӧсь гырысь чукыръясӧн. Но инмӧдчан кӧ сылӧн киӧ, сійӧ сетас сӧмын радейтӧм да торъя бур лун. Ме видзӧда паж дядь вылӧ и сразу мӧвпала пӧль йылысь. Мӧвпала, кутшӧм сійӧ вӧлі уджач, ыджыд сьӧлӧма. Пӧрысь йӧз сетісны миянлы олӧм, велӧдісны уджавны да доръявны удж-дон. И миянлы, том йӧзлы, колӧ велӧдчыны видзны найӧс. Аттьӧ кывзӧмысь. Аттьӧ. Аттьӧ студентъяслы. Вай мунам водзӧ, кывзам миян велӧдысьясӧс. Ошкыштанныд, да? Аттьӧ. Да. Аттьӧ. Аттьӧ тіянлы. Но ӧні миян мунӧ Лидия Яковлевна. Пожалуйста. Наталья Геннадьевна, ну, лучше качественно, но лучше съездить будет. Кыдз теоретик. Ёртъяс, ми ӧні вот мыйкӧ сӧмын талун, ну, тоже тыртнас тӧдмалӧ, мый колӧ сёрнитны, гашкӧ, комиӧн. Мыйкӧ программасӧ эг тӧд. Да. Ми кор, ну, ми семинарсӧ эг тӧд, семинар. Вот. Сэсся ми дасьтысьлі водзвыв нин, быттьӧкӧ рочӧн, сы самӧй ме гижсьылі да, сэн вӧлі только семинар ӧти кыв и, тя, мый, Наталья Геннадьевналӧн. Сэсся ме думайті, мый колӧ рочӧн, наверно, роч кутшӧмкӧ секция вылын, мый ли выступайтны. Сэсся ӧні ме дженьдӧдчи, пукалі да, сійӧ зэв уна висьталіс да, думайта, мыйкӧ ёнджыка, но тезиснӧйджыка колӧ сёрнитны. Так. Вот. Ну, кута комментируйтны комиӧн. В современном динамичном мире мы всё чаще сталкиваемся с тем, что наши дети мало читают. Нужны такие методы и формы работы, которые могли бы вызвать интерес у ребят к художественной литературе. Известно, что в гимназии искусств обучаются дети с высоким уровнем способностей к обучению творческим видам деятельности. Мои ученики — это будущие музыканты, художники, специалисты гуманитарного профиля, коми язык для которых является родным. Один из методов повышения мотивации к предмету коми литература является иллюстрирование. Это создание рисунков, иллюстраций к художественным текстам, к своим творческим работам, а также их использование на уроках. Всё это положительным образом сказывается на эстетическом постижении художественного текста, развитию читательских способностей обучающихся. Поделюсь некоторыми приёмами организации такого вида творческой работы с детьми. Вот я для удобства разделила их на два вида: творческие задания практического действия при работе с текстом и задания творческого характера речевой деятельности. Так. Вот задание практического действия при работе с текстом. Вот ме, например, кутшӧм задание сета вылӧ. Тайӧ став серпасъясыс челядьлӧн урок кежлӧ. Нарисуйте самый интересный эпизод произведения, прокомментируйте, попробуйте самостоятельно оценить. В данном случае иллюстрация является для ребят графическим рассказом на ту же тему, что и текст. Вот такие рисунки делали ребята к такому заданию. Коді тӧдмалас, кутшӧм тайӧ произведение серти? Так, гимназистъяс тӧданныд, да? Мукӧддырйи тайӧ серпасъяссӧ ми пользуйтчылам татшӧм серпасъяснас уна быдся моментъяс. Викторинаяс лӧсьӧдлігӧн и сідз водзӧ уджъяс вӧчигӧн. Нарисуйте лирического героя стихотворения, то пространство, где, по-вашему, он находится. Вот челядь тадзи рисуйтӧны. Тайӧ ми тоже текстсӧ велӧдам мыйкӧ. Кыдз ме сійӧс и шуа, заводитчӧмсянь сійӧ, мыйла бы не мыйкӧ челядь. Но уна рисунок найӧ рисуйтӧны оз асланыс урок дырйи, а вот именно миян мыйкӧ задание серти. Вот. Так, придумайте стихотворение. Проиллюстрируйте его так, как бы вы хотели видеть в книге. Вот быттьӧкӧ книганая страница. Конечно, вӧліны и лӧсьыдджык рисунокъяс, но просто кадыс эз вӧв ставсӧ мыйкӧ найӧс кыпӧдны. Изобразите портрет полюбившегося героя, возникший при чтении образ, попробуйте красками выразить своё отношение. Мен тайӧ серпасъяс зэв ёна кажитчӧны. Челядьыд радейтӧны зэв ёна чужӧмсӧ разглядывайтны геройяслысь. Вот тайӧ жӧ серпасъяс эм учебникын. А уже тайӧ, а тайӧ тема вылас, кутшӧм произведениеысь? Геройяс, кутшӧм произведениеысь, нывъяс, гимназисткаяс, тӧданныд тайӧ серпасъяс? Ну, конечно, вашыд, тэнӧ мый. Пыдди пуктана кӧч сакар, пачтӧдчис, зэв. Мый? Нӧбасис асыв быд. Вот тайӧ «Сакар ордын» гижӧдысь геройясыс. Учебникын эм геройясыс, Мошевлӧн рисуйтӧма. Челядькӧд ми, конечно, сэтӧн сетӧма удж, видлалам, текстыскӧд мыйкӧ керам. Кутшӧм геройясыс серпасалӧма, корсьӧны челядьӧс. Но кор ми тайӧ рисунокъяссӧ петкӧдла, найӧ вообще. Тайӧ пӧ ёнджыка миян кажитчӧ, шуӧны. Сы вӧсна мый татӧн действительно кутшӧмкӧ вот детское восприятие геройсӧ. Татӧн тыдалӧ, мый найӧ пользуйтчӧмаӧсь и прозвищеяснас рисуйтігас. Быттьӧкӧ зэв матын текст дорас челядьыс рисуйтӧмаӧсь геройсӧ. Ас пырыс зэв бура нуӧдӧмаӧсь. Поп бедьыс зэв интереснӧй. Бедьыс и нырыс дзик ӧткодь, да? Вот, руч вань вурунлетысь, кӧч Закар, кельчи Питарас, ну, прямо вот мыйкӧ. Любуйтчан тайӧ серпасъяснас. Конечно, тайӧ серпассӧ ми рисуйтім художниккӧд ӧтлаын. Коркӧ специально миян урок вӧлі, ми нуӧді коми литература вылын, а уже художественнӧй урокъяс дырйи челядь рисуйтісны. И велӧдысьыс шуис, сэтшӧм пӧ кокни тіян урокъяс бӧрсяд рисуйтчынысӧ челядьлы. Налы оз ков нинӧм висьтавны, найӧ тӧдӧны, мый гижны, оз ков текстас пырны, выльысь найӧ ставсӧ лыддьыны, мый вӧчӧны миян художникъяс, збыльысь челядьлы. А тіянысь локтасны урок вылысь, сразу рисуйтчыны босьтӧны, потому что тӧдӧны зэв бура текстсӧ. Аслыспӧлӧслунсӧ коми гижӧдыслысь, кывсӧ. Тайӧ челядьлы, дзик челядь, тайӧ шестой класс. Да, художникъяс тайӧ, да, тайӧ художникъяс. Абу, абу. Но вот меным тайӧ ёнджыка кажитчӧ, чем Мошевыслӧн гижӧдыс. Сэтӧн зэв уна косниторъясыс, детальясыс, сійӧ быттьӧкӧ абу челядьлы гижӧд серпасъясыс. Вот, а тайӧ вот именно челядь сразу аддзасны. Ме кӧ вайи татчӧ картинасӧ, вообще ахнитан, татӧн сійӧ оз дзик тыдалӧ сэтшӧм бура. Вот. Передайте психологическое состояние героя через мимику, позу, жест. Вот татшӧм торъясӧ сетла жӧ заданиесӧ. Потому что челядьыдлы кор шуан, вот, тайӧ вопрос вылас ответит. Да мый да, гортса удж кутшӧмыскӧ. А вот татшӧмыскӧ кӧ сетан, художникъясыс с удовольствием гижасны. Найӧ оз дзик радейтны гижны, найӧ лучше рисуйтасны. А вот найӧ рисуноксӧ вӧчасны и передайтасны сэсся ассьыныс думъяссӧ, зэв интереснӧя. Быттьӧкӧ дзик мӧд ног мыйкӧ керан, видзӧдлан гижӧд вылас. Сэсся, но татшӧмыс уна, быдсяма, зэв уна мыйкӧ тайӧ уджыс. Задание творческого характера, речевой деятельности. Придумайте свою сказку, рассказ, миф, быличку, учитывая их жанровые особенности, используйте эти примеры в вашей речи. Тані, например, быличка рисуйтӧма, мыйкӧ зонка Генрих миян кор велӧдчыліс на восьмӧй классын, нинчино. Тайӧ девочкаыс рисуйтіс чери быжа нылӧс, зэв кузь, зэв, зэв, зэв кузь мойд вӧлі лӧсьӧдӧмаӧсь, Ми сэсся сійӧс «Арт» журналын конкурс вылӧ сетлім да босьтліс призовӧй места. Узнайте по иллюстрациям эпизоды, подберите к ним слова из произведения. Но ставныс сразу аддзасны, коді тайӧ, гӧгӧрвоасны. Сэсся вот тайӧ асланыс, налы любӧджык асланыс гижӧд серти уджавны. Мыйкӧ корсьны. Вот найӧ кутасны сэсся висьтавны. И йӧра йывсьыс кыдзи ворсіс Митрукыс сылӧн, кӧрпи йывсьыс. Сэсся тӧлысь йывсьыд висьталасны, чунтӧмуртса, соцсӧ, ставсӧ висьталасны. Дзик прӧстӧйник рисунок серти. Эм мый йылысь сёрнитны. Учебникыд налы мукӧддырйи сэсся дышӧдӧ ӧти пӧлӧс серпастӧ, а тайӧ быттьӧкӧ мыйкӧ пыртан урокад, лоӧ свежӧй, сійӧ жӧ, но уже мыйкӧ. Вниманиеыс ыджыдджык быттьӧкӧ. Тайӧ коркӧ ми басняяс велӧдім, сэсся ми челядь шуӧ, колӧ серпасавны басня, коді кӧсйӧ. Миянлы тайӧ басняяс эз кажитчы, ме шуа. Тогда корсьӧ литератураысь кутшӧмкӧ басня. Литератураысь корсьӧмаӧсь, Тимуша Ведиклысь аддзӧмаӧсь басняяс интереснӧйяс. Сералысь порсь ли мый ли. Ме ачым ог помнит, потому что ог велӧдӧй, эм картина сохранитчис, тайӧ мыйкӧ ӧтик зонка вылӧ бӧрйӧма тоже. И дзоньнас вот сюжетсӧ тадзи, мый аддзӧм, мый гижӧдчис аддзӧма, мый керӧма, рисуйтӧма. Вспомните, в каких произведениях встречались эти предметы, где применяются. Асьныс жӧ коркӧ рисуйтлісны тайӧс. Ме кутшӧмкӧ кадӧ повторение места сета тайӧ рисунокъяссӧ налы и мыйкӧ. Юася, кӧні мый. Вунӧдасны шуны ноддятӧ, зутӧ, да? Да, и мый татшӧмыс, нывъяс? Это я. Чибльӧг. Чибльӧг, тайӧ пожйыд. Вот тайӧ челядьыдлы ӧнія, челядьыдлы, конечно, колӧ повторяйтны. Вот татшӧмыс менам торъя карточкаяс вылын. Налӧн жӧ рисуйтӧм, сьӧда, еджыда рисунокъяс. Ноддя, ноддя, да. А? Тайӧ просто коробка, дзик просто коробка. Да. Вот мыйла, ме мыйла сійӧс рисуйтӧмаӧсь. Вӧлі задание чибльӧг рисуйтны, а сійӧс тоже рисуйтӧмаӧсь мыйлакӧ. Наверно, да. Вот мукӧддырйиыс ме просто карточкаяс лэпта, медым дзик лексика вылас уджавны, кыввор вылас, медым запомнитісны, тайӧ кыдзи шусьӧ. Вот. Сэсся творческий пересказ. Поставьте себя в положение литературного героя, которого вы нарисовали. Попробуйте понять его психологию, посмотреть глазами героя на тех людей и те события, о которых рассказывается в произведении. Вот тадзи. Тайӧ уже абу картинаясӧн, а именно вот мыйкӧ. Картина сертиыс нин асьныс сёрнитӧны. Обменяйтесь рисунками, перечитайте текст, найдите эпизод, к которому он относится. Но, в общем, таысь кындзи, ой, вунӧді ме. Так, ме сійӧ гижла, сэтшӧмторсӧ, да. В современной практике с применением метода иллюстрирования приветствуется организация проектной деятельности. Например, обучающиеся участвуют в создании книг, материалом которых являются их творческие работы. Они делают иллюстрации к своим текстам. Чем интереснее и привлекательнее иллюстрация, тем больше шансов, что книга будет прочитана. Увлечённость детей общей целью стимулирует изобразительную деятельность, развитие творческой активности личности ребёнка. Он учится вырабатывать свою оригинальную позицию. При оценивании такой работы учитываются индивидуальные особенности ребёнка. Кому-то приходится прилагать больше усилий, но его работа всё равно недостаточно выразительная. Такого ребёнка стараемся поощрить, благодаря чему он сможет творчески расти и развиваться. Систематическое применение метода иллюстрирования на уроках способствует вдумчивому анализу художественных произведений, воспитанию эмоционально чутких людей и направлено на формирование у обучающихся универсальных учебных действий и широкого мировоззрения. Мый висьталіс миян воддза велӧдысь, миян профессионал. Кутшӧм книгаяс ми вӧчалім, вот челядьлысь серпасъяссӧ пыртӧмӧн. Миян книгаяс сэтшӧмыс тоже уна. Тані пукалӧ, ой, Марина Чехалина, вот помните, вот та книгасӧ вӧчны, тані миян творческӧй уджъяс, и творческӧй уджъяс пӧвстас тані эм серпасъяс. Серпасъяс дзик простӧйӧсь, но чуть-чуть быттьӧкӧ эмоционально миянӧс настраивайтӧны гижӧдсӧ мыйкӧ керны, пыртны. Дзик асланыс, тайӧ даже гуманитарийяслы, некутшӧм абу художникъяслы. Вот татшӧм книгаяссӧ рисуйтігӧн найӧ асьныс серпасалӧны. Вот. Тайӧ ӧти. Сэсся мукӧддырйиыс конкурс вылӧ вӧчам книга, коркӧ вот зайтлім тайӧ книгасӧ, тані тоже. Асьсӧ книгасӧ вӧчам быттьӧкӧ мыйкӧ профессиональнӧй, а пытшкас сэсся ставыс челядьлӧн. И текстъяс, и вермас лоны вот рисунокъяс тоже. Тайӧ вӧлі сиӧма сборникыс Жаковлы. Вот тані зэв уна Жаковлы сиӧм вӧлі картина миян, конкурс нуӧдім специально. И вот сылӧн серпасъясыс ставнас сопровождайтӧны дзоньнас тайӧ книгасӧ, то есть Жаковлӧн гижӧдъяс серти вӧчӧм серпасъясыс. Вот татшӧм. Ну, зэв яркӧй. Татшӧм торъяссӧ челядьлы зэв мыйкӧ люба, нимкодь видзӧднысӧ. Коді кӧсйӧ, заказывайтӧ книгасӧ, ньӧбасны. Вот татшӧм дзик простӧй рисунокъяс быттьӧкӧ, но мыйкӧ. Налӧн, кыдз шуасны, уна тор сӧвмӧдӧм. Во-первых, тайӧ творческӧй удж, общӧй удж, челядьлӧн ӧтувъя проектнӧй удж. И татшӧмыс миян некымын ещӧ. Вот ме кӧсъя тіянлы висьтавны. Аттьӧ зэв ыджыд. Да. Ну, водзӧ миян Валентина Николаевна Кардашова. Потому что миян зэв уна информация, зэв уна. Потому что эмоциональный, да? Интеллектуальный. Ой, ме губӧн. Интеллектуальный. Да, ага. Да. Так, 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 так. Студентъяс ставыс тіян ковмас. Школа. Мый. Так. Раз ми сёрнитам, кыдзи уджавны серпасъяс серти, кутшӧм воӧн ми вӧчлім вот татшӧм сборник, пособие велӧдысьяслы. Ёнджыкасӧ сёрнитім литература урокъяс йылысь, а кӧні ми велӧдчам гижны сочинение, гижны мича кывйӧн, мича коми кывйӧн гижны тайӧ сочинениесӧ коми кыв урокъяс вылын. Коми кыв программаӧ пыртӧма сёрни сӧвмӧдан урокъяс. Сёрни сӧвмӧдан урокъяс вылӧ часъяс сетӧма, и неуна сэні эм сетӧма, вӧзйӧма некымын серпас миян Коми Республикаса художникъяслысь. Ме кӧсъя вот татшӧм небӧгсӧ вӧлі вӧчӧма, кутшӧм ме пукті. Вӧчӧма вот татшӧм диск вылын, ме кутшӧмкӧ, коркӧ аддзылінныд ӧні, и школаясӧ вӧлі даже ыстӧма. Тіян эм абу? Эмӧсь, да? Вот. Да. Вот. Обложкаыс вӧлі татшӧм, а ӧні тані неуна вежсис. Тайӧ Word форматнас вӧчӧма вот татшӧм ногӧн, кыдзи гижны сочинение. Ме ставсӧ ог лыддьы, конечно. Ме сӧмын ичӧтика висьталышта. Мый, шуам, ми велӧдам челядьӧс гижны витӧд класс. Ну, ичӧт классянь велӧдӧны, но миян кыдзи систематическӧя велӧдчиссьӧ коми грамматикаыс витӧд классянь, сысянь ме и лӧсьӧда. Витӧд классын ми гижам ёнджыкасӧ серпасъяс йылысь картинаяс. Квайтӧд классын неуна мунӧ, бӧрйӧма, медым гижны творческӧй уджъяссӧ, сэтшӧм керка пытшкӧс, вӧр-ва пейзаж, тӧдчӧдны сэтысь ылыс-матыс предметъяссӧ и сідз водзӧ. Вот мый йылысь нывъяс эськӧ висьталыштісны. Ме просто содтышта. Вот. А сизимӧд классын колӧ велӧдчыны мортлысь портретсӧ кывйӧн гижны, видзӧдны и гижны кывйӧн, серпасавны, иллюстрировать словами. Да. Кӧкъямысӧд классын сідзжӧ портрет, даже орччӧдӧмӧн видлавны кык портрет. Менам как раз кӧкъямысӧд класслы учебникас пыртӧма вӧлі балерина и кодлысь. А, вот, и мӧдыс пырысь. Да, вот Агафья Ивановнаӧс и балеринасӧ портретсӧ орччӧдӧмӧн видзӧдны, кутшӧмджык балеринаыс, кутшӧмджык пырысь мортыс и сідз водзӧ. Кутшӧмӧн кыкнанныслӧн чужӧмыс. Гижыштны сы йылысь. Ой, извините. И ӧкмысӧд классын сійӧ тоже водзӧ видзӧдчисьӧ. Видлавны тоже некымын серпас. Ӧкмысӧд класса учебникын сідзжӧ вӧлі пыртӧма некымын иллюстрация, репродукция миян Коми Республикаса художникъяслысь. Вот. Ну, ми, дерт, сэтшӧм, гашкӧ, Сэтшӧм ногӧн, кыдзи висьталіс, дерт эськӧ, сідзи колӧ видлавны. Сиӧма кӧ нин серпас серти гижны сочинениесӧ. Но век жӧ юавны, первой сёктыны видзӧдлыны урок вылад. Кыпӧдӧ юавны, кыпӧдӧ серпасыс ловрутӧ, кутшӧм тӧдчанлуныс, шуам, художникӧн бӧрйӧм рӧмъяслӧн, мый вылӧ медводз усьӧ видзӧдласны. Кутшӧм тайӧ серпаслӧн нимыс, жанрыс, сійӧ ставсӧ вот сійӧ ичӧтик, мый сійӧ шуис, открытка или мый нин шуис, да? Этикет. Этикет, да. Вот. Но и сідз водзӧ уджавны, мый петкӧдлӧма, лӧсялӧ кадыслы, мый позьӧ висьтавны матын да ылыстыд тайӧ предметъяс йылысь, позьӧ гӧгӧрвоны петкӧдланторлысь эжсӧ, коланлунсӧ, тӧдчанлунсӧ, позьӧ гӧгӧрвоны петкӧдланторлысь эжсӧ. И сідз водзӧ. Мый эськӧ позис кӧ вежынныд, фантазируйтыштны, кыдзи тай эм «Ромашка Блумад» юаны, фантазируйтыштны неуна. Мый тӧдса художник да сылӧн уджъяс йылысь, кутшӧм мӧвпъяс чужӧны серпас вылӧ видзӧдлігӧн. Вот тіян нывкаясыд, кодъяс гижисны, дерт, сэні быттьӧкӧ на сійӧ вот мыйкӧ керӧ, рочӧн шуны, прослеживайтчӧ ставыс, мый йылысь найӧ сёрнитісны. Да. Дерт, гашкӧ, и картина вылысь вот тадзи видзӧдны репродукциясӧ, сьӧкыдджык позьӧ, дерт, ветлыны и миян карса олысьясыдлы галереяӧ. Вот тайӧ жӧ пособиеяс сетӧма художникъяс йылысь, дженьыдик, мый нин тайӧ шусьӧ, биографиясьыс, кӧні велӧдчӧма, кутшӧм жӧ сылӧн темаыс серпасъясыслӧн, рочӧн и комиӧн. Вот сылӧн, значит, этикеткаыс и водзӧ сетӧма сылысь серпасъяс. Вот татшӧм Безумовлӧн картина тайӧ. Дмитриев рисуйтчис миянлысь тоже пейзаж. Вот. Ермолин Рэм. Вот тайӧ картинаыс. Видлалам ми ӧкмысӧд классын картинасӧ тайӧс. Усть-Цилемская горка, тайӧ зэв ыджыд серпас, да? Абу гижӧма, эстӧн абу гижӧма. Гашкӧ, тані пасйыштӧма. Вот. Ермолин некымын серпас. Дядя Паша. Паша дядя. Так, вот. Тайӧ чуть-чуть мӧдчикаджык серпас, да, вот. Тайӧ, по-моему, Елена Ермолина. Тоже важся. Ну и сідз водзӧ. Вот татшӧм сяма, коді кутас уджавны школаын, корсьӧй, аддзӧй библиотекасьыс татшӧм сяма пособие, мый вылӧ верманныд подуласьны, сочинение велӧдны гижигӧн. То есть сочинение гижны велӧдігӧн, мӧдарӧ шуа. Вот, неуна гижыштӧма, кыдзи колӧ видзӧдны, мый вылӧ колӧ ёнджыка, кыдзи картина вылысьыс, серпас вылысьыс мый ёнджыка тӧдчӧдны, сы йылысь зэв уна вӧлі сёрнитӧма. Вот менсьым ӧні сёрниӧс водзӧ нуӧдас Августа Серафимовна, коді уджалӧ Пальшӧр школаын коми кыв да литература велӧдысьӧн. Пожалуйста. Извините. Зэв ыджыд аттьӧ, Лёка Сёрнин. Висьталӧй, пожалуйста, тіян ӧтик лишнӧй диск эм центрын? Ме чтобы кафедра. Диск? Вот, ӧти диск менам вӧлӧма. А, скиньте мне. А, ну, окей. А тайӧс позьӧ шуны мыйкӧ. Ну нет, диск надо, не одну дисковод да больше, именно флешка. Мыйкӧ, тайӧ позьӧ шуны, водзын тайӧ вӧлі УМК, мый пыр, да, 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 да. Мый альбомъяс, да. Да? Вот, ну, формат альбом. Репродукция пукталӧма. Синьӧдінса гаж. Вот тоже ыбса серпас. Печора. А вот тайӧ уже краевӧн, тайӧ графика помнит. Да, графика сын вот татшӧм темыс. Ӧні тоже ӧкмысӧд класса учебникас, некымын пыр некымын лист бок, темаыс кадӧ предательствӧ. И серпасъяс, и портретъяс, и сідзжӧ ичӧтика гижыштӧма, кыдзи видзӧдны картинасӧ, кыдзи серпасӧ, ой, ну, иллюстрируйтӧ. Позьӧ даже гижысьяслӧн фотографияяс, но там территория, да, фотография. Куш. Ой, да-да-да, вот список. Слайд-шоу, да? Да, ага. Ничего. Но видза оланныд. Значит, теория боксянь ме тӧдмалім уна тар, зэв мича сочинение студентъяслысь кывзім, меным зэв ёна сьӧлӧм вылӧ воис. А кыдзи жӧ школаын велӧдны, кыдзи жӧ гижны сійӧ серпаса сочинениесӧ. Теориясӧ ме ог мӧд босьтны. Так. Просто листка. Просто листка. Просто, да? Да, да, если можно босьтны, значит, но заводитам вот татшӧм урок, босьтам Ермолин Рим Николаевичлысь серпас. И кутам уджавны татшӧм план серти. Тані гиперссылкаяс, татшӧм плансӧ даже позьӧ босьтны быд серпасалысьлы. Вот талун как раз кывзы. Значит, и первой мый йылысь ми кутам сёрнитны. Серпасалысь йылысь юӧртӧм. Ну, челядь тӧдмасьӧны, серпасалысь позьӧ аслыныс лыддьыны, гырысь классъясын найӧ мукӧддырйиыс асьныс кутшӧмкӧ доклад вӧчӧны. Но ме лыддьынысӧ ог нин кут. Найӧ лыддьӧны и вӧчӧны кутшӧмкӧ пасйӧдъяс аслыныслы, медым пыртны сочинениеяс. Вот талун как раз зэв уна висьталісны, зэв ыджыд абзац серпасалысь йылысь. Ну и водзӧ мунам. Тайӧ уджсӧ вӧчисны, а 45 минутнад ме должен ещӧ удитны гижны сочинение. Видзӧдлам художниклысь уджъяссӧ. Но ме думышті, кымыныс босьтны. Кыкӧс босьті, вот талун как раз висьталісны, кыкысь уна оз ков. Но гырысь классъясын кӧ, вот тані менам эм ссылка интернетовскӧй, позьӧ унджык удж видзӧдлыны. Так, тайӧ уджсӧ вӧчим. Ӧні видзӧдлам, а кутшӧм жӧ серпас серти ми кутам уджавны. Значит, тӧдмалӧны нимсӧ и петам тема вылӧ. Значит, талун ми урок вылын кутам гижны серпаса сочинение Ермолинлӧн «Агафья Ивановна» серпас серти. Сідзжӧ позьӧ юавны челядьлысь, а тӧданныд на, кутшӧм жанрыс. Но кодкӧ, гашкӧ, висьталас, кодкӧ оз, водзӧ планас миян мунӧ, значит, неыджыд сёрни жанръяс йылысь. Тані мунӧ. Значит, позьӧ висьтавны искусствоыслӧн жанръяс йылысь, тӧдмӧдны, мыйӧн найӧ торъялӧны, тоже некымын минут. Но ме зэв ёна тэрмаси да, тані барельефсӧ рочӧн гижи, эг нин кут переведитны сійӧс, да, скульптурасӧ. Сійӧс ме эг нин кут переведитны роч. Коми кыв вылас, да. Значит, та вылын уджалыштім. И водзӧ мунӧ миян композиция, но ми челядьыслы композициясӧ эг гиж, гижи матыс да ылыс предметъяс. Ну, позьӧ кыдзи нин сёрни заводитны, вочавидзны юалӧмъяс вылӧ, мый медводз веськалӧ син улӧ, мый бӧр вылас, мый гӧгӧрыс, аддзыны матыс, ылыс предметъяс и кывйӧн серпасавны. Вот тані тоже челядь тетрадьӧ гижӧны кутшӧмкӧ опорнӧй кывъяс, медым сочинениесӧ гижнысӧ, налӧн вӧлі нин материалыс. А ылыс предметъясыс тані кутшӧм? Тані часы то ӧшалӧ стенас, тані кутшӧмкӧ плакат ӧшалӧ, тані кичышкӧд ӧшалӧ, ылыс предметъясыс. Но матын, лозунг кутшӧм. Но сійӧ ёнджыка, конечно, пейзаж. Да, матын предметыс ачыс пӧчыс, да сылӧн киыс, да еджыд чышъяныс. И позьӧ жӧ. А вот мися бӧрас, да? Бӧрас, да, то ещӧ кичышкӧд на ӧшалӧ. Так, водзӧ серпас серти мунӧны юалӧмъяс. Юалӧмъясыс тані уна, позьӧ бӧрйыны. Позьӧ даже тані уджавны кыдзкӧ группаясӧн, медым кадсӧ не воштыны, ӧти группаыс босьтас вит юалӧмӧдз, мӧд группаыс, ну, остальнӧйыс позьӧ. Кор челядь как раз уджалӧны татшӧм удж вылас, позьӧ кывзыны кутшӧмкӧ шылад музыка, вот тані позьӧ включитлыны, так ещё выключитны сэк кутшӧмкӧ. Так. Но вопросъяссӧ ми так просто ме босьті кутшӧмкӧ просто. О, подождите, а менам тайӧ за... Эн кӧ включит, так чё, я оз кыв. Мишкӧн папкасӧ ме регыд. Ну ладно. Юалӧмъяссӧ ещӧ. Эз кыв да муніс. Но ме ог кутӧй жӧ мыйкӧ керны, ог кутӧй повторяйтчыны вопросъяссӧ, ичӧтлы, мед ӧдйӧджык нин помавнысӧ. Челядь вочавидзӧны татшӧм юалӧмъяс вылас. Та группаясас уджыс как раз челядьыслы интереснӧ. Так, водзӧ миян мунӧ искусство туялысьлӧн серпас дорӧ лӧсьӧдӧм гижӧд. Как раз вӧзйыны кывзыны лӧсьӧдӧм гижӧдсӧ. Ну, тайӧ, конечно, мича лыддьӧ учитель, а челядь тоже корсьӧны кутшӧмкӧ подув кывъяс, кывтӧдчасъяс, гашкӧ, выль кывъяс, и вӧчӧны тетрадьӧ кутшӧмкӧ гижӧдъяс. Пасъяс. Текстсӧ тайӧс ті лӧсьӧдінныд? Ме лӧсьӧда, да, Валентина Михайловналӧн как раз пособиеяс, да. Да. Искусство. А, комиӧн тоже? Да, рочӧн коми. Но ме видзӧдалі как раз коми литературасӧ 5-ӧйсянь 11-ӧд классӧ, серпасъяс дорас как раз искусство туялысьлӧн серпас дорас гижӧдъяс абуӧсь. Вот тайӧ гижӧдъяс ёна колана челядьыслы. Да, да, да. Но ме лыддьынысӧ ог куж, зэв мича тані гижӧма. Кадсӧ неуна. Да, позьӧ тані неуна мыйкӧ медся, кутшӧм кывтӧдчасъяс тіянлы ковмасны, позьӧ, сьӧлӧмтӧ вӧрзьӧдан мелі синма пӧч, лым еджыд чышъяна, так, уна пӧлӧс удж аддзылӧм кисӧ кокниа пуктӧма пызан вылӧ. Вот татшӧм кывъяссӧ челядь гижӧны, медым пыртны асланыс сочинениеӧ. Ну и водзӧ кутам уджавны план серти, план кутам дасьтыны, медым сочинениеыс лоис шыльыд, мича. И первой плансӧ ме ог на босьты, челядьысь юала, а мый йылысь кутам гижны водзкывъяс. Но позьӧ неуна сетавны кутшӧмкӧ юалӧмъяс, медым позьӧ гижны серпасалысь йылысь, позьӧ тӧдмавны жанрсӧ, сэк позьӧ тоже гижны водзкывъяс. А мый ми кутам гижны шӧр юкӧнас, да, позьӧ неуна мыжсьыны вопросъяс вылӧ, а кодӧс ті аддзинныд серпас вылысь, код пукалӧ, кутшӧм рӧм медводз вӧзйысьӧ синмад. Позьӧ петкӧдлыны ортсылу, вот неуна наводящий вопросъяссӧ, мед мыйкӧ керны, кыдзи кутанныд сочинениесӧ помавны, а сы бӧрын нин позьӧ восьтыны плансӧ. Но гашкӧ, пятый классад позьӧ сразу готовый план сетны, позьӧ. Челядь тӧдмасьӧны, а миян тадзи артмис или эз артмы, мый тані ещӧ эм тӧдтӧмторйыс, вот татчӧ ме гижи видзӧдлас и олан ног. Да, да. Видзӧдлас и олан ног. А мый сэтшӧм видзӧдласыс, мыйсӧ олан ногыс? Сёрнитӧ ме эг мыйкӧ керӧй, миян эз вӧв сэтшӧм кывъясыс. Гашкӧ, и пантасны. Водзӧ позьӧ челядьлы, значит, уджавны. Отсӧг вылӧ, кывъяс вылӧ кутам уджавны. Ну, позьӧ сетны словарнӧй статьясӧ, мый сэтшӧм видзӧдласыс, лыддьыны, мый сэтшӧм олан ногыс. И тані тоже кывъяс сетӧма, челядь бӧрйӧны, а кутшӧм жӧ пӧчлӧн оласногыс, кутшӧм жӧ видзӧдласыс, но видзӧдласыс неуна статьяас вӧлі, а кутшӧм оласногыс. Мый серти ті тӧдмалінныд, позьӧ бӧрйыны. Ну и бӧрйыны, скажем. Зіль, тӧвӧ. Позьӧ шуны, мый лӧнь. Позьӧ, так, и сідз водзӧ. Мывкыд. Эм коми эпитетъяслӧн кывкуд. Да. Сэні вот татшӧм видзӧдлас, сёрни и сідз водзӧ. Эм сэні зэв уна эпитет. Сэні даже уже бӧрйыны. Не, не, да. Сійӧ не быднас уджаласны. Да, да. Сійӧс тоже позьӧ корсьны тшӧктыны. Да, словарь эпитетов. Ну и кывъяссӧ, колана кывъяссӧ тоже гижалӧны, медым пыртны сочинение. Так. И водзӧ миян колис мича главнӧй сочинение гижа, но бара тані ме восьта плансӧ, медым сочинение гижигас вермисны мыжчыны план вылын. И сочинение гижӧм бӧрын нин миян удж донъялӧм. Ну, челядьлы позьӧ разӧдны, позьӧ экран вылӧ пыртны, вот татшӧм памятка. Быть колӧ лыддьӧдны класс водзын, коді бурджыка гижӧма, вот талун ми как раз ми кывзім бурджык сочинениеяссӧ, да. Артмӧма гижӧдыс тырвыйӧ бура, восьтӧма шӧр мӧвпсӧ серпасалысьыс, вӧчӧма кывкӧртӧдъяс, кыв боксян ставыс-ӧ бур, абу. Так, и сідз водзӧ. Вот тадзи позьӧ уджавны. И челядьыслы кӧ сетан татшӧм плансӧ, кутшӧмкӧ система лоӧ и кокньыджык, гашкӧ, уджавны урокъяс вылын. Ладно. Ме дженьыдика зэв мыйкӧ эг нин кут. А позьӧ тадзи кывкутыштны, юалӧм? Сійӧс тӧд вылын кутӧмӧн, мый тайӧ искусство. Сэсся талун ещӧ вот миянлы выступайтіс Наталья Геннадьевна, всё-таки ыджыд сэтӧн мыйкӧ вӧлі эмоциональнӧй, да, мый ми воспринимайтам эмоцияясӧн первой серпассӧ. Вот тані мен кажется, позьӧ эськӧ содтыны, да. Воис сьӧлӧм вылас кывкӧртӧдас. Да. Позьӧ. Да, либо сьӧлӧм кылӧм. Чуж, да. Кӧсйи ме шуны, мый кывкӧртӧдас, да. Думыштлы жӧ ме пукалігасӧн, думыштлы сэсся кутӧм тэрмасьны да, ог нин мися нин содты, да. Воис сьӧлӧм вылас, да, позьӧ кывкӧртӧдас тайӧс мыйкӧ керны. Аттьӧ кывзӧмысь. Вот тайӧ миян реальнӧй урок, материалистическӧй, мыйкӧ, и уроклӧн мунан ногыс, да? Да, да, да. Обычнӧй коми школа, да? Да, челядь. Ми вермам зэв ёна фантазируйтны, да, хоть мый сэтӧні, но колӧ видзӧдны, мый челядьыс. Мый да, да. Буретш тӧдмӧдӧ Коми Республикаын уджалысь художникъяслӧн уджӧн. Но ми шуам, что у нас вариант, вот вы гимназия, наверное, ну да, школа, да, семья школа даже, может, ну, если петкӧдыс кыдзи сійӧс вот. Вот. Ой, да. Какой-то папка. Практика, вот, нет? Тіян, тіян. Папа, мягкий. Колӧ, кытчӧ колӧ сюйнысӧ, петкӧдлӧй. Этикетка, этикетка, да. Да, ми медбӧръя, да? Или ми водз петім? Тіян кыв. Расслабиться позьӧ шуны. А нет, мыйла менам кыв. Ме сетам кывсӧ Ольга Тихоновналы. Ми курам студентъясӧс матыстчыны, ми тіянкӧд уджавны. Вот, локтӧ, локтӧ. А ме кӧсйи жӧ уджавны. А ме Матыстчӧй, матыстчӧй. Локтӧ, матыстчӧй, ми будем. Так. Вот среди, даже дзик вӧрас, дзик помас, правильно, тоже уджавны. Нет, у нас ещё не всё. Минут 15 ещё. 10-15, чтобы мы завершили. Но ме кута сёрнитны, а мукӧд дырйиыс кута тіян дорӧ шыӧдчыны. Тіян колӧ уджавны челядь пӧшти. Но челядьыс лоӧ улыс школаын челядь. Ставыс, но кыдзи вермам. И сідз школаас, улыс школаын коми лыддьысян урокъяс вылын серпасалӧм удж, дерт жӧ, сёрниыс миян улыс школаын унджыка мунӧ иллюстрация йылысь, да, та вӧсна вот, ну, аслыспӧлӧсувныс миян татшӧм. И сідз, медводз видзӧдлам ФГОС-ысь улыс школаын серпасалӧм удж дорӧ корӧмъяс. Коми литературнӧй лыддьысьӧм мӧд-нёльӧд класслы уджтасысь лӧсьӧдіс Галина Владимировна Старцева. Аддза, мый серпасан удж урчитӧма став классас, а медыджыд тӧдчанлун серпаслы сетӧма мӧд классын. Предметнӧй результатъясыс тайӧ орччӧдны иллюстрация да текст, серпаса планӧн уджавны, рӧмъясӧн серпас лӧсьӧдны, серпас серти висьт лӧсьӧдны. Босьтны кӧ сёрнита-лыддьысян сямкӧд йитӧдын, челядь серпас серти туналӧны гижӧд сюрӧс, иллюстрацияяслы пуктӧны ним, бӧрйӧны текстысь иллюстрациялы лӧсялана юкӧн, нырвизялӧны небӧгын иллюстрация серти. Став классас текст серти лӧсьӧдӧны рӧмӧн да кывъясӧн серпасъяс. И ми сэсся ӧні видзӧдлам, кыдзи тайӧс вӧчны. Медводз велӧдам челядьӧс аддзыны, пырӧдчыны серпасас. Пропедевтика мунӧ нин медводдза классын. Тайӧ листбокъясыс «Анбур», Эльвира Ивановна Поляковалӧн «Анбур», быд листбокын кык сикас, ми сідзи видлалам, кык сикас серпас: предметнӧй да сюжетнӧй. Миян сэтшӧм видзӧдласыс улыс школаын. «Анбур» водзвывса кадколастӧ нин медводдза листбокыс. Велӧдысь тшӧктӧ видзӧдлыны серпас вылӧ да сетӧ юалӧмъяс серпас серти. Кодъясӧс аддзам, кӧнӧсь найӧ, мый вӧчӧны. Ну и школаын велӧдчӧны, и сэсся петӧ лыда кывъяс вылӧ, кадакыв вылӧ петкӧдам, петам, да? Мый сэсся кывъяссӧ шуалӧны, и сійӧс лок. Так, мыйкӧ. «Анбур» дырся кадколастӧ серпас серти юасьӧм лоӧ шыас лога удж кежлӧ дасьтысьӧмӧн. Серпас серти сёрни бӧрын велӧдысь тшӧктӧ аддзыны эмтовъяс. Мый нимын эм велӧдан шы, тані О шыпас. Велӧдім: аддзӧй серпас вылысь О нимъяс, предмет нимъяс. Формулировка зэв колана. Кӧні эм О? Оз. Оз. Коз. Коз. Поз. Поз. Роз. Роз. Да, да. И сідз водзӧ. О, студентъяс. Ну, ставыс ӧні висьталӧ. Лидия Яковлевна, студентъяс. Так. Да. Мый унджык аддзасны, сы мӧргу. Кор воӧ текст, сэн корсьӧдам серпас да текст. Гижӧд лыддьӧм да видзӧдлӧм бӧрын челядь вермасны корсьны да лыддьыны серпас дорӧ лӧсялана сёрни кузя. Бускӧ кыскӧ бӧрйысьӧс. Оз вермыны, студентъяслы висьтала, сы вӧсна мый челядьыслы ставсӧ лыддям, сэсся выльпӧв лыддям, и выльысь найӧ гӧгӧрвоасны, кутшӧм сёрни кузя лӧсялӧ серпас дорас. А серпассӧ видлалам сыӧдз. Так, 60-ӧд листбок вылын аддзам, мый серпасыс оз лӧсяв текстыслы. Челядь подулалӧны мӧвпъяссӧ да серпассӧ нимтӧны сідзи, сідзкӧ лӧсьӧдӧны серпас серти сёрни кузя. И сідз, медводдза классын сюжета серпаснас уджалам текст лыддьытӧдз либӧ лыддьытӧдз и лыддьӧм бӧрас, сэки орччӧдам. Гижӧд лыддьытӧдз уджыслӧн шӧр могыс сӧвмӧдны сёрни, и тайӧ ӧтырысь сьӧктаммы. Водзас кӧ нимтам серпас, лӧсьӧдам ӧти сёрни кузя, то бӧрынджык став классӧн лӧсьӧдам нин быдса текст серпас сертиыс. Ог кут тані петкӧдлыны, сідзкӧ мӧд классӧ воысь челядьлӧн эм нин кутшӧмсюрӧ кужанлунъяс серпас серти уджалігӧн. Так. Видзӧдлам лыддьысян урокъяс. Лыддьысян урок вылын, дерт жӧ, медтшӧкыда уджалам небӧгын сетӧм серпасӧн, иллюстрацияӧн. Но миян сэтшӧм мыйкӧыс. Кӧть вот эм жӧ серпасыс авторскӧй. Унджык став серпассӧ лӧсьӧдіс разнӧй класслы Инна Авилова и Маргарита, наверно, Беллон, ог тӧд, МФ. Маргарита? Но том йӧз, видзӧда да. Тайӧ уджыс вермас лоны гижӧд лыддьытӧдз, лыддигӧн и лыддьӧм бӧрын. Видзӧдлам гижӧд лыддьытӧдз удж, приём, и ФГОС-ын сетӧма серпас серти гижӧд сюрӧс туналӧм, прогнозируйтӧм. Татшӧм сикас уджсӧ вӧзйӧма велӧдчан небӧгын. И сідз, мый вермам тунавны? Тунавны сідзкӧ прогнозируйтны, да? Ӧти-кӧ, герой да сюрӧс. Шуам, челядь туналӧны пӧ бушеньӧ повзьӧдчысь. И сідз нуӧдам, видзӧдлӧй. Найӧ восьтӧны мыйкӧсӧ, листбоксӧ и аддзӧны серпассӧ. Ичӧт челядьлӧн синмыс оз текст вылас усь медводз, а дерт жӧ серпас вылас. И сідз, видзӧдлӧй серпас вылас. Код лоӧны геройясыс? Мыйла нӧ он да кыдз? Ош да кыдз. Ош да кӧч, да? Так, мый найӧ вӧчӧны? Пышйӧ, а кӧчыс? Да, да, а, энлӧ. А кутшӧм чужӧмыс кӧчыслӧн, кутшӧм сійӧ, мый вӧчӧ? Рад, мыйла? Нюмъялӧ. А, ну, лёка мыйкӧ тыдалӧ. А мыйкӧыслӧн кутшӧм синъясыс ошкыслӧн? Повзьӧм. И сідз, лыддям нимсӧ, повзьӧдчысь, пӧт кушинё. Кодӧс, кодӧс повзьӧдіс? А сійӧ вермас лоны? А видзӧдлам, кыдзи сійӧ лоис. Да? И сэсся лыддям, видзӧдлам. Да. Да. Ме татшӧмсӧ не первойысь нин аддза. Ну. А вот гожӧм. Да, а кӧчыс еджыд. Да, вот миян сэтшӧмыс, эм жӧ сэтшӧм, отчӧд, да, да, да. Учебникъясыс ми не первойысь. Да, миян уна серпас оз лӧсяв. Гожӧмнас. Да. О. Но сэтшӧм. Так. Но тані ог студентъясӧс уджӧн. Борис Палкин, «Кык гӧгыль», кывбурӧдз, небӧгын вӧзйӧма удж. Мый вермам серпас серти висьтавны кывбур йылысь? Велӧдысь отсалӧ юалӧмъясӧн: мый аддзам, кодӧс серпасалам, кытчӧ эськӧ найӧ мунӧны, кыдзи тайӧс гӧгӧрвоанныд, тшӧктӧ лыддьыны серпас ним да тӧдмӧдӧ серпасасьысьсӧ, а сэсся челядь висьталӧны, мый йылысь вермас лоны кывбурыс. Пас пуктӧм. Коді пассӧ пуктӧ, и сідз водзӧ. Найӧ сэсся мӧвпалӧны. Челядь восьтасны кӧ Елена Козловалысь «Ошлы митш пинь» висьт и сідз. Аддзам мый. И нимсӧ, и серпассӧ, тайӧ менам мӧд листбокыс, а медводдзаыс мыйкӧыс, нимыс. Шусьӧ «Ошлы митш пинь». Елена Козловалӧн. Итак, студентъяс, тӧданныд, «Ошлы митш пинь». Нимыс висьтыслӧн. Татысь аддзам. Кодӧс серпасласьыс аддзам? Нывкаӧс. Так, мый йылысь эськӧ лоӧ ним сертиыс да серпас сертиыс? Нывкаыс мый вӧчас? Ош, а ошкыс гӧбӧчын пукалӧ, да? Да, вот найӧ челядьыс мыйкӧ. Да, ошкыс гӧбӧчын, и нывкаыс сылы вайӧ пинь, и сэтчӧ пиньсӧ, гашкӧ, шыбитӧ, да? Да, ошкыс сэні некутшӧм абу. Дерт жӧ. Так, но сэні вот найӧ прогнозируйтӧны, да, а сэсся лыддьӧны, видзӧдӧны, ой, вӧлӧмкӧ, дзик мӧдтор. А сэні водзас найӧ, ну, лӧсьӧдӧны ассьыныс неыджыд висьтъяс. Так, вот татшӧм. Тайӧ прогноз оз збыльмы. Вячеслав Бабин, «Кӧч да кӧин». Тані сӧмын сюрӧссӧ ми туналам. И сідз, басня дорӧ серпас. Видзӧдлӧ серпас вылӧ, кутшӧм кӧиныс? Скӧр. Ыджыд, лёк. Кутшӧм кӧчыс? Бара еджыд. Мичаник ещӧ кутшӧм? Повзьӧм. Сы вӧсна мый миян тайӧ мыйкӧ, мойдъяс найӧ медводз характерсӧ петкӧдлӧны, да? Мыйкӧ сійӧ вӧчны кӧиныс. Да. Мый эськӧ гижис авторыс басняас? Гижӧдас. Мый эськӧ гижис? Сы йылысь. И сідз. Ну, кымынкӧ сёрни кузя кӧ. Олісны, вылісны. Да, сэсся. Так, найӧ аддзысисны, колӧ аддзысьны налы кыдзкӧ. И да, морковсӧ кыдзкӧ. Да. Да. Нимкодясь вичмасьны. И сэсся кӧин тшыг, и морков, морковыс кӧчыс сёйӧ, кӧиныс, колӧ морковсӧ. Оз, сідзкӧ сійӧ мыйкӧ сійӧ сёйны? Наверно, кӧчсӧ. Да. Так, но сэні сэсся сёрнитанныд, кыдзи тіян колӧ. Так, водзӧ. Гижысьлысь жанр позьӧ прогнозируйтны. Гижӧдлӧн жанр йылысь сёрнитам. Юрий Васютовлӧн «Мый вӧчис пожӧм колькӧд сера сизь». Мойдӧдз, ну, сэні тшӧтш эм, так, челядьлы ковмас видлавны серпасъяс да аддзыны, мый татшӧмыс оз овлывлы, да, та вӧсна кутшӧм жанрын? Мойд. Мойд, правильно. Либӧ кутшӧм жанрын? Кутшӧм жанр? Мойд жанр, сы вӧсна мый тайӧ оз овлывлы тадзсӧ, мед эськӧ кывтісны пемӧсъяс пыжын. Так, да, и налӧн туналӧмыс збыльмӧ. Так, но босьтам кӧ лыддян жанр йылысь мӧвпыштӧм вӧзйӧма велӧдчан небӧгъясын, и Соломония Пылаева «Кыдзпу» гижӧдысь нуӧдам сёрни. Видзӧдлӧй небӧгысь гижӧд дорӧ серпассӧ и мӧвпыштӧй. Висьт либӧ мойд лыддянныд? Мойд. Мойд. Мый серти гӧгӧрвоинныд? Абу. Да, этіс. И сэні тшӧтш эськӧ да. Киыс, а тані. Да, а тані. Да, так. И мунӧ. Да. Кӧч гӧснеч, мый эськӧ кӧчыс нуӧ сэні? Кутшӧм гӧснеч? Мый сэні эськӧ? А, варенье банка. Да, ага. И сідз. Да. А збыль вылас восьтам да лыддям, да шуам, тайӧ мойд, абу мойд, тайӧ висьтъяс. А иллюстрацияясыс вот татшӧм. Так, то есть прогнозыс оз збыльмы. И сэсся бӧрнас мойд, абу мойд. А мый, и найӧ признакъяссӧ мойдыслысь да висьтыслысь мыйкӧ карӧны вайӧ. Да. А, мыйла оз збыльмы. Абу, докажитӧны вайӧны. Тайӧ мойд абу, нинӧм шензьӧданаыс абу, ловъя пемӧсъяс абу, то есть сёрнитысь пемӧсъяс абу, признакъяссӧ, шӧр признакъяссӧ, кодъясӧс велӧдӧны улыс школаын, найӧ индалӧны. Мед мыйкӧ карны. Да, доказывайтам, конечно. Так. Вермас позьӧ нуӧдны сёрнисӧ и содтӧд серпас серти. Шуам, коймӧд классын ён морт йиркап предание серти ог на восьтӧй, тані гижӧма, а ми ог на восьтӧй нимсӧ, видзӧдлам серпас вылас Игнатовлысь. Кодӧс аддзам? Йиркапсӧ он тӧдӧй. Вӧралысь. Мыйла тэ лыддян, мый вӧралысь? Лямпа, ещӧ мыйла? Ньӧв вужа, да. Так. И вӧтчӧ. Да. Кыдзи эськӧ сійӧс шуӧны? Иван. Ог тӧдӧй. Да, гашкӧ, Иван, а видзӧдлам, кутшӧм сылӧн. Так, восьтам, вӧралысь йывсьыс тӧдмалам, кутшӧм жанрын эськӧ, кутшӧм жанрын эськӧ вермас лоны гижӧдыс. Мыйла? А тіян бара докажитам, мыйла? Лэбавны и кӧрыс, а ещӧ мыйла? Кӧрыс бордъя. Татшӧмыс вермас лоны сӧмын мойдын. Сэсся восьтам, да, шуам предание, и сэсся висьталам, мыйӧн мойдыс преданиесьыс торъялӧ урок помас нин. Так, но, но тані ещӧ как йывсьыс сёрнитам. Водзӧ, позьӧ небӧгъяса выставка серти прогнозируйтны. И сідз, шуам, Нина Куратовалӧн «Горт олысьяс» висьт лыддьытӧдз котыртам небӧга выставка, челядь видлалӧны гижысьлысь «Грамотей Петя да Чапунька Люба» небӧг да видзӧдлӧны велӧдысь, да учӧтсьӧны велӧдысьлӧн юалӧмъяс вылӧ. Лыддям нимсӧ, кыш вылӧ видзӧдлам. Мый йылысь гижӧ Нина Куратова? Челядь йылысь гижӧ, да? Челядь йылысь гижӧ. Сэсся ми восьтам и кутам лыддьыны, да. И унджык мыйкӧ тані, и татысь ми восьтам висьт, кутам лыддьыны урок вылын, и збыль, сійӧ челядь йылысь. Прогнозируйтам. И сідз, позьӧ юрвежӧрсӧ сӧвмӧдыштны нёльӧд лишньӧй. Так, шуам, аддзӧй лишньӧй, лыддьӧй, сійӧ позьӧ книжнӧй выставка, челядьыс видлӧны, босьтӧны, петкӧдлӧны быд небӧг, аддзӧй лишньӧйсӧ. Мыйла? Сы вӧсна мый Нина Куратовалӧн. Так, ми сійӧс уберитім, коли куимсӧ орччӧдӧй, кутшӧм, кодлысь гижӧдсӧ лыддям? Урок вылын кутам лыддьыны. Илья Васьлысь. А кутшӧм жанрын эськӧ вермас лоны? Да, мыйла? Да, тані. Да. Ага. И зарни пӧжакань уже овлӧ. Но тайӧ вот мыйкӧ карасны, висьталасны, да? А сэсся восьтам да тӧдмалам, мый лыддям Яков дядь «Чужъя» гижӧд, сійӧ висьт, абу мойд, и тӧдмалам, мый урок помас кывкӧртӧдӧн, мый Илля Васьыс гижӧ оз сӧмын мойдъяс, но и висьтъяс. Верман, вот туналӧмыс бара збыльмас, оз збыльмы. Так, вуджам лыддигӧн да лыддьӧм бӧрын удж. Гижӧд лыддигӧн да лыддьӧм бӧрын серпасӧн уджалан помкаыс уна. Серпас отсалӧ восьтыны тӧдтӧм кывлысь вежӧртассӧ. Чӧс кузя ныв помын лыддьӧны челядьыс, бать-мамыс босьтасны куим пудъя кӧрт майӧг. Мый сійӧ кӧрт майӧгыс босьтӧмаӧсь мам-батьыс? Мый сійӧ майӧгыс? Да, потш, кыз бедь, потш. Так, видзӧдлӧны, нагляднӧя торъя серпас оз ков вайны урок вылас. Но тшӧкыдджыка серпаскӧд йитам бӧрйӧмӧн лыддьысьӧм, сьӧлӧмсянь лыддьысьӧм, ас кывйӧн висьталӧм. Тайӧс тӧдмӧдас сюрӧс, шӧр мӧвп, отсалас гӧгӧрвоны геройяслысь сьӧлӧмкылӧм, авторлысь видзӧдлас. Ну, шуам, «Лапъя пель» Валентина Ивановалӧн видлалам серпассӧ, кодӧс аддзам. Серпас вылысь детинкаыс, аддзам серпас вылӧ лӧсялана юкӧн, и нӧшта, да, лыддигас тайӧс позьӧ вӧчны и лыддьӧм бӧрас. Шыӧдчам серпас дорас, и мый вӧчӧ зонкаыс? Мый вӧчӧ поныслы? Велӧдӧ. Оз кӧ колӧ юкӧнсӧ лыддьыны, кыдзи? Велӧдӧмӧн. Велӧдӧмӧн сідзкӧ колӧ лыддьыны. Командирскӧя, да, гӧлӧсӧн. Итак, Нина Куратова «Горт олысьяс» висьт дорӧ серпасъяс отсаласны гӧгӧрвоны сюрӧссӧ. Геннадий Юшков висьтысь аддзӧны серпас серти юкӧн да ас кывйӧн висьталӧны либӧ рольяс серти лыддьӧны. Ӧд юкӧнас, кӧні сиӧма кывъяссӧ, пыртӧма гижӧдлысь шӧр мӧвпсӧ. И сідз ёнджыкасӧ пырджык, да, велӧдысь вот татшӧм юалӧмъяс сетӧ иллюстрация уджалігӧн. Но нӧшта эм на. Тайӧ вот серпас серти удж. Ещӧ рӧмӧн серпас лӧсьӧдӧм. Рӧмӧн гежӧдджыка серпасасьӧм гортын, гежӧдджыка классын. Так, мудзим. Став классыс вермас серпасавны ӧти юкӧн либӧ ичӧт гижӧд. А позьӧ лӧсьӧдны сьӧлӧм вылӧ лоӧм юкӧн дорӧ серпас. Сэк челядь серпасаласны оз ӧти лоӧмтор. Позьӧ гижӧдсӧ юклыны да серпасавны быд юкӧн, тайӧ лоас серпаса план. Лидия Яковлевна висьталіс сы йылысь, мый подув вылын позьӧ ас кывйӧн висьтавны дзоньнас гижӧдсӧ, вермас висьтавны ставсӧ либӧ ассьыс юкӧнсӧ сӧмын, да. Улас кӧ нӧшта гижам лӧсялана кывъяс, тайӧ лоӧ диафильм, миян эм сэтшӧм понятие. А ещӧ кӧ лӧсьӧдам кыш, а видзӧдлам, кыдз сійӧ небӧг кышыс мыйысь артмӧ, ми сійӧс велӧдам тшӧтш начальнӧй классын, и сійӧс кӧ выліас кодкӧ ӧти морт лӧсьӧдас, и ставсӧ ӧти форматын, тайӧ миян лоӧ проект, и шусьӧ «Небӧг». Да? Лӧсьӧдім. Вот тадз позьӧ уджавны. Тайӧс позьӧ лӧсьӧдны, шуам, и асшӧр урокъяс вылын, Василий Лыткинлӧн «Зарни бӧжакань», оз кӧ сійӧс ме петкӧдлі нин, дженьдӧдча. Серпас артмас, ми кӧ пырӧдчам текстас, медсьӧкыд уджавны кывбуръясын. И первой мунӧ текст вылас удж, а сэсся нин найӧ серпасалӧны. Студентъяскӧд пырӧдчам тема коймӧд классын, Мишариналӧн «Тӧв» да Альберт Ванеевлӧн «Еджыд мойд» кывбуръясын тӧв петкӧдлӧм. Актуализация тшупӧд бӧрын миян петас татшӧм пӧв вылын да, висьталам нин кодъяс дженьыда, и сэтшӧм план, мый колӧ миян видлавны. Тайӧ план. Челядьыс асьныс формулируйтӧны, оз велӧдысь висьтав, а велӧдысь челядькӧд петӧны та вылӧ. И сідз. Вот тайӧс пыдди пуктӧмӧн водзӧ мунам. Вот тайӧ найӧ лыддясны, сэсся кутам лыддьыны строфаясӧн. Медводдза строфасӧ лыддям. Асъя кыа. Асъя кыа, югыд кыа, турдӧм тӧлысь кельда. Чӧв кӧнкӧ арна, коми парма важӧн лымъя, важӧн тӧв. Мый сійӧ асъя кыаыс? Шонді чеччанін, либӧ асъя сійӧ чеччанін. Код, мый сійӧ вӧчӧ? Оз. Оз. Мый вӧчӧ югыдсӧ? Кыӧ. Коді вермӧ кысьыны? Морт. Мыйла тадзи шуӧма? Кыдзи кысям? Киӧн, ещӧ кыдзи? Нюжйӧ, да? И сідзкӧ кыптӧ кыдзи тӧвнас? Надзӧн. Кучикнад турдӧм тӧлысь кельдӧ чӧв. Кучикнад мый кылінныд? Кучикнад мый кылінныд? Турдӧм тӧлысь кельдӧ чӧв. А вӧчӧ челядь. Мый кӧдзалан. Да, мый, но мый кӧдзыд, да. Мый да кӧдзыд лоис. Сійӧ, знаешь, шыясӧн, кутшӧм шыясӧн велӧдчӧ? Ту. Да? Так, кӧні тӧлысьыс? Мыйла? Кельдӧ, но сійӧ кӧні? Енэжас, да? Кутшӧм рӧма? А, мыйкӧ эм ещӧ? Енэжас. Но сійӧ тӧлысьыс эм, да? Сэсся нинӧм абу, кымӧр чир абу, да? Так, чӧв, мый кылінныд пельнад? Нинӧм ог. Водзӧ лыддям. Кӧнкӧ-арна, коми парма, важӧн лымъя, важӧн тӧв. Кутшӧм сьӧлӧмкылӧм лоис? Кӧнкӧ-арна, коми парма, важӧн лымъя, важӧн тӧв. Кутшӧм сьӧлӧмкылӧм лоис? Спокойнӧй. Да, и, гашкӧ, неуна гажтӧм кодлӧнкӧ, да? Кутшӧм пармаыс? Кутшӧм пармаыс? Лымъя. Лымъя. Мыйла, кутшӧм кывъяс гижӧма кыкысь? Важӧн. Мыйла важӧн, важӧн? Да, важӧн нин воӧма, пуксьӧма тӧлыс. Мӧд строфасӧ лыддям. Ну, тайӧс петкӧдлӧ ещӧ. Итак, кутшӧм пасьӧн тӧвсӧ пасьтӧданныд? Еджыдӧн. Шапкасӧ? Гын сапӧгсӧ? Дерт жӧ, еджыдӧн. Сы вӧсна мый лымйыс ставыс еджыд. Том али пӧрысь морт? Пӧрысь. Мый сійӧ вӧчӧ? Сійӧ локтӧ, локтӧ на сӧмын эськӧ первой да. Локтӧ еджыд пасьӧн. Пӧрысь мортыс кыдзи локтӧ? Надзӧн, нюжйӧ. Мый ещӧ вӧчӧ сійӧ? Вевттьӧ, дорӧ, дасьтӧ. Сідзкӧ, кутшӧм сійӧ? Зіль, уджач, да, ён. Мыйла локтӧ? Мыйла локтӧ? Так, а ещӧ, а мыйла сійӧ? Да, мед гажӧдны челядьӧс, да? Мый вӧчӧ челядьыслы сійӧ? Радейтӧ челядьсӧ? Да, радейтӧ. Но и тӧждысьӧ на понда, да? Сэсся лыддям ещӧ тайӧс, и артмӧ, то есть мый пырӧдчим жоньсӧ, рӧм йывсьыс. Но тані тайӧс позьӧ лыддьыны, интереснӧ, тані аддзыны жоньсӧ, мича. А, но нӧшта лыддьӧй. Да. Кырыс дасьтін, быттьӧ гажлун. Вашмӧдӧма ичӧт зон, пожӧс вылын мича дзоридз, помась морӧса лӧнь жон. Эм-ӧ ру петкӧдлысь кыв, петкӧдлысь кыв? Ру — сійӧ настроение. Да. Гажлун, вашмунӧма, мича, кыдзи вежсис руыс, кутшӧм вӧлі, кутшӧм лои. Водзас вӧлі. Кӧдзыд. Лӧнь, да, чӧв, а тані гажа лоис, да? И кутшӧм лов вылад лоӧ, да? Так, кутшӧм мича дзоридз йылысь сёрниыс мунӧ? Код сійӧ жоньыс? Миян школаын сійӧс кылӧ. Сійӧ лэбыч, кутшӧм морӧса? Гӧд морӧса. Кутшӧм кыв средство тайӧ? Вудж кыв тайӧ, да? Вуся, да, тайӧ вудж кыв. Вудж кывйыс артмӧма ещӧ вичколысь. Да, да, да. Ага. Сэсся видзӧдлам план вылас, кутшӧм рӧмъяс тіян лоисны. Кельыд, ещӧ. Еджыд. Сӧмын ӧти, да? И челядьсӧ эськӧ кутшӧм рӧмӧн пасьтӧдӧны? Челядьсӧ гӧрдӧн. Гӧрд пальто. А, но ӧні челядьыс лоисны сэтшӧмӧн, гашкӧ. Нет, нет, да? Ага. Рудджык ёнджыкасӧ, да, гашкӧ, мед оз няйтысь. А он уже гӧрд повивьясӧн. Ну, тані сэсся нин кыдзи тіян мыйкӧ карасны, да? И сідз, сэсся тайӧ пырӧдчӧмӧн, орччӧдӧмӧн, сэсся челядьыс нин гортаныс, шуам, сы вӧсна мый урок вылын он увитӧй, мыйкӧ карам, серпасалӧй, ас кежысь сэсся нин ми сійӧс вот татшӧм, кӧні серпасалам, мый серпасалам, тані сэтчӧдз ог пырӧдчӧй, челядьыс асьныс кутшӧм кӧсйӧм серти, ас кӧсйӧм серти лӧсьӧдӧны сійӧ серпассӧ, рӧма серпассӧ. Но коми лыддьысян урокъяс вылын и роч лыддьысян урок вылын эм понятие ещӧ, эм ещӧ кывъя серпас. Сійӧ ещӧ на сьӧкыд. Шуам, водзас кӧ ставсӧ велӧдчам, вот тані тшупӧдъясӧс кыдзи сы дорӧ воӧдчам, медводз велӧдчам аддзыны, сэсся висьтавны серпас йылысь, сэсся орччӧдны серпассӧ, сэсся вӧлись нин бӧръясас, да, ми воам кывъя серпасӧ, кӧні ог рӧмъясӧн, а сӧмын кывъясӧн. Сійӧ ичӧт челядьлы зэв сьӧкыд тор. Но эм корӧмъяс кывъя серпас дорӧ. Серпас вылын геройяс оз вӧрны, оз сёрнитны, ставыс быттьӧкӧ кынмӧма. Оз ков текстсӧ пересказывайтны, оз ков вунӧдны гижысьлысь видзӧдлассӧ, русӧ, оз позь став гижӧд дорӧ лӧсьӧдны кывъя серпас. А позьӧ лӧсьӧдны и кык серпас. Так. Вот, сог нин петкӧдлы. Помалны. Помалны, да. Я, Елена, зэв полезно студентъяслы. Так, и сідз. Сідзкӧ, улыс школаын серпасӧн уджалам быд урок. Тайӧ челядь бурджыка гӧгӧрвоӧны гижӧд сюрӧссӧ таӧн да русӧ, авторлысь видзӧдлассӧ, сӧвмӧдӧ челядьлысь вежӧр, сёрни и енби. Зэв ыджыд аттьӧ, Ольга Тихоновна. Тані миян вӧлі кывъя иллюстрация. Мӧдар боксянь, да, иллюстрациясӧ босьтім, да, Ольга Тихоновна, ёнджыкасӧ? Да. Аттьӧ зэв ыджыд, да. Аттьӧ зэв ыджыд, и мен кажется, тайӧ зэв полезно вӧлі. Асьнытӧ прочувствуйтны, не, не только сійӧс кылӧ и аддзӧ, мый челядьыс эськӧ аддзис, да? Казялім, зэв ыджыд аттьӧ, Ольга Тихоновна. Но тайӧ материалсӧ ті сдайтанныд татчӧ? А, позьӧ кытчӧ сдайтны. Колӧ Светлана Семёновна мед босьтас тайӧ компьютерсьыс сэсся, да ведь? Аслас. Центрас. Это никуда будем, да, шӧринсьыс. Вот, но мый, ёртъяс, талун миян 3 час ми тані уджалам. Зэв продуктивнӧя, да? И теория тані вӧлі, и практика, выль материал сетӧмыд, закрепитӧмыд, да? Мый сэні, вызовыд, рефлексияыд, позьӧ эськӧ ӧні ещӧ, но рефлексиясӧ позьӧ аслыным нин. Быдӧн ачыс думайтӧ, студентъяс гортас кайигӧн, шӧрсяс, шӧринас кайигӧн сёрнитыштам. Зэв ыджыд аттьӧ, ёртъяс, ставныдлы зэв бура, мый талун уджалім ӧдйӧ. Да, продуктивнӧя. Вот. И миян тані эм нёльӧд курс, ті вот мый верман висьтавны? Талун вот ті медводдза асьныд татшӧм методсеминар вылас вӧлінныд, но регыд тіян лоас, лоӧ, кутас тайӧ кор школаад мунан, ті практика вылӧ таво медводдзаысь мунан. Практикаыс ӧні миян, ёртъяс, первой коми кыв да литератураысь, а витӧд курсас арнас английскӧй кывйысь. Да. Вот, но миян ёнджыкасӧ сиктъясас мунӧны, асланыс гортъясас всё равно. Но, Алина, мый верман висьтавны талунъя вот тайӧ миян занятие йывсьыд? Зэв уна информация. Да. Босьтны сӧмын, водзӧ вылӧ, кыдзи ми вермам асьным пыртны ставсӧ. Да. Да, тайӧ збыль вӧлі миян, мыйкӧ, занятие, да ведь? Может, кыдзи куим пара лыддя. Водзӧ на сӧмын. Да. Но тані эм уна материал, мӧвпам на ещӧ, да, кыдзи тайӧ, мый тайӧ вӧчны, да, кытчӧ мый, ӧні сійӧс колӧ юрад на структурируйтчы, да, тадзи. Эз на тэчсьы, колана ногӧн, да? Вот, а кор школаад лоас, и тіян всё равно кытӧнкӧ пырас юрад запасад. И кутат сэтысь перйыны, вот. Но миян велӧдысьяс гӧгӧрвоана, студентъяслы миян зэв полезнӧ вӧлі, а кыдзи тіянлы, мый верман висьтавны? А пустӧсялысь мовна. Ну да, кыдзи татӧн аксакал. Воддза семинарас зэв уна тор босьті, и выступайтысьясыс тоже зэв уна тор босьті, и студентъяслы, конечно.